"As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat nyang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang nyoe kheueh ureuëng nyang peureuloh agama. Kira-kira di Alue Beurawe na peue hana ureuëng peureuloh agama? Di rumoh teuh nyoe na peue hana ureuëng peureuloh agama? Siapa? Mereka yang meninggalkan salat. Nyoe malam nyoe lôn peusan ayah. Meunyoe na meulintée di rumoh hana seumayang, neuusé meulintée. Deungoe lôn peurunoe cara usé meulintée. Ureuëng inong biasa awai beudai, tapi nyang awai nyang hana awai tan cit. Ureuëng inong jameun awai beudai. Meunyoe ma aneuk miet lawét nyoe pane na cukup bron-bron tu. Begitu ya azan suboh, beudôh seumayang-seumayang. Lheueh seumayang ka lheueh lam kama meulintée. Uma geulam hu lampu geulam beudôh. Cok ju pijampoh sampoh abée, sampoh ju abée. Ulée pijampoh, beumupéh-péh ngon pintoe kama. Thap lé su, siap-siap, thap lé, siap-siap, thap lé. Hai goe thap plak hu lampu. Lheueh hu lampu neuwéh aju. Neu-eu kapoh nam, eu kapoh hu lampu tok, su ié that rapreh nyoe. Jak u luwa cok pijampoh puléh. Sampoh jeundela jih, krah, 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 krah. Kheun lom, oh hai labah, han kawéh-wéh nyoe. Nyan insya Allah, nyan muphom labah nyan. Meunyoe jih na pikeran, uroe keulhée beurangkat. Hana peue jak ubah meulintée bulan-bulan nyan i rumoh. Lôn peusan bak droeneuh. Apabila manusia hana seumayang, geupeutrön laknat lé Allah Taala dari langét itam lagée sibak bau. Gadôh keubeurkahan lam rumoh nyan gara-gara na ureuëng nyang tan seumayang. Contoh mantong lôn peugah. Nyoe rumoh. Kama saboh ikeue, saboh dua sampéng, saboh likot. Nyang kama likot na aneuk tanyoe hana seumayang. Kama keue seumayang, kama keudua seumayang, kama likot tai seumayang. Buka. Lôn tiek batée sineuk ubée boh u nyoe, ucong kama aneuk nyang na likot. Watée rhot batée ucong kama jih su theng, rubong su. Na deungoe su keue. Deuh, sebagaimana rhot ucong kama jih deuh deungoe ukeue, meunan kheueh teugeupeureulée laknat keu jih ban saboh rumoh keunong gara-gara sidroe ureuëng nyang tan seumayang. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Dalam tahun 2024, di balik keceriaan kita selaku rakyat Aceh yang pertama menghadapi demokrasi pemilihan dewan, yang kedua menghadapi demokrasi pemilihan gubernur dan bupati, ada kesenangannya kita, ada keceriaan kita. Tetapi perlu kita ketahui pada ini malam adalah, di balik kesenangan kita menghadapi pemilu di tahun 2024, ada musibah yang paling besar menimpa bumi Serambi Mekah. Leubeh rayeuk daripada tsunami, leubeh rayeuk daripada gempa, leubeh rayeuk daripada angén puténg beuliu, leubeh rayeuk daripada banjir bandang. Apa itu bala, Teungku? Mautul alim, mautul alam. Meninggalnya para ulama, musibah yang paling besar, supot donya, lampu penerang hana lé ateueh rhueng donya. Ôt malam nyoe, lam thon 2024, ada enam orang ulama karismatik Aceh yang namanya masyhur di Aceh, Allah neucok pulang. Buleuen 4 awal tahun 2024, Allah neucok pulang Abu Muhammad Amin Keumala di Pidie. Buleuen 5, hana trok sibuleuen beuselang, lam buleuen 5 Allah neucok pulang Walid Husaini Seulimeum, adinda adoe daripada Abon Seulimeum yang pernah menjabat sebagai wakil Bupati Aceh Besar periode yang lalu. Kemudian berselang 3 bulan, dari buleuen 5 beranjak kepada buleuen 9, Allah kembali neucok ulama muda Aceh yang powernya begitu besar. Itulah ayahanda kita bersama, Tusuk di Jeunieb. Berselang 2 bulan, buleuen 9 Tusuk neuwoe bak Allah, buleuen 11 kembali Aceh Pidie berduka. Abu Ishak di Langkawi neucok pulang lé Allah. Siapa sosok Abu Langkawi? Guru daripada Abu Mudi Mesra. Kemudian, berselang 14 hari, mantong lam buleuen 11, 14 uroe meusileung lheueh meuninggai Abu Langkawi, kembali Blang Pidie, Aceh Barat Daya atau Abdya berduka. Allah neucok pulang Abuya Abdussalam nyang na di Blang Pidie. Dalam buleuen 12, sekitar 10 uroe nyang lalu, Allah neucok pulang ulama Aceh Besar, Abu Ismi ataupun Abu Madinah Cot Keueung. Lhée uroe Abu Madinah neuwoe bak Allah lam buleuen nyang sama, ie mata gohlom ru keumbali Bireuen beurduka, Abon Peusangan Keutua MPU Bireuen neuwoe bak Allah. Nyang lôn neupeugah bak malam nyoe, bék neupeusama meuninggalnya para ulama ngon meuninggai lakoe tanyoe, bék. Para ulama tukang peupeungeuh lampu lam donya, yah inyak tanyoe tukang cu lampu. Para ulama seunambong lisan daripada Rasulullah, yah inyak tanyoe kadang seunambong jaroe daripada Fir'aun. Maka hati-hati. Keujeuet, apabila para ulama neuwoe bak Allah, tapi geutanyoe hana meurasa seudeh, hana meurasa keuhilangan deungon neucok pulangnya para ulama, fahuwal munafik. Pribadi kita pribadi nyang munafik. Nyang keujeuet, 10 jaroe ateueh ulée. Lôn mohon bak masyarakat Alue Beurawe umumnya, khususnya dusun tercinta nyoe, beujeuet geutanyoe lam barisan manusia nyang mencintai alim ulama, nyang mencintai para abu, para abi, para guru-guru. Sigohlom tacintai ulama, beutaturi ilée siapa itu para ulama. Bék geutanyoe ulama beumeucéh na seureuban di cong ulée. Bék ulama beumeucéh tiep uroe geusôk bajée jubah. Bék ulama beumeucéh tanyoe saré beuna janggot meuseujeukai. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Meunyoe lam ulée tanyoe ulama nyan beuna seureuban di cong ulée, awak Banggali ubé raya sapoe seureuban ulama mandum. Oh, teungku, ulama nyan beuna janggot, kaméng phok kok panyang janggot. Oh, teungku, ulama nyan beusôk bajée jubah sabé, awak Arab Saudi si hana pakai jakrong, mandum jubah, mandum ulama. Nyang keujeuet ureuëng Aceh dikeujak awak Arab, awak mukat kaméng geucom jaroe geubalek-balek. Di Arab Saudi tukang mukat kaméng bajée jubah putéh reudak mirah. Beudôh tanyoe com jaroe muah, muah, muah laju. Pakon neupiké ulama, nyang keujeuet beda teungku di Arab ngon di Aceh. Di Arab ureuëng mukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng mukat kaméng. Oh, na beda. Keujeuet awak na teungku-teungku lam kawan tanyoe teungku nyoe beurapi. Beugarang hi. Beusibak agam. Dak na janggot bék meureuh, bék janggot lagée peureudée trieng sikét lahoe po. Kumih beuna bacut. Kana pakon, "Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tansira." Nyang kon hadih bék na apai. Ureuëng agam hana kumih lagée kuah tansira. Teuimat lé peurumoh teuingat nyoe peue batée jeurat, peue ureuëng alun meunan sabab. Hati-hati, bukai deh. Meunyoe meunan siapa para ulama? Deungoe beugét. Bak saboh uroe Rasulullah geutanyong bak Jibril. "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Ulama tukang peubleuet mata tanyoe taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na ulama kita mengenal mana yang hak, mana yang batil. Beureukat ada guru kita paham tata cara ibadah, taturi syarat sah fasih rukun ibadah, tatuoh cara taharah, tatuoh peusuci pakaian, tatuoh peusuci makanan, peusuci eungkôt sebagainya. Beureukat adanya ulama. Dikala hana muphom iéleumé, dak tanyong bak para ulama. Tadeungoe bak ulama, "Tuba liman arafahum," anda akan bahagia meunyoe taturi para ulama. "Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum," dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim ulama. Uroe nyoe ka na di Aceh nyang biek-biek peukafé ulama. Na ipeubui ulama. Neukalon bak TikTok, ulama-ulama bui. Ha, man leubeh lôn peugah soe, sabab ureuëng kafiran bak TikTok cit. Nyan dum nan tutoe. Hati-hati teungku. Apa yang Abu Tumin sampaikan tempo dulu, nyang poh ulama Aceh, ureuëng Aceh beuh, akan ada program-program mereka untuk pemisah umat dengan para ulama. Hati-hati. Nyoe malam nyoe haba peuingat, politik sudah berlalu, mari kita bersatu. Ngon politik nyan pih jeuet teunak ulama. Meunyoe ulama tan sajan tanyoe, tateunak meusalop-salop. Teuma alhamdulillah, kota Langsa hana that panas-panas meudeh. Teuma piléh wali kota. Nyoe mangat nyoe lôn mohon, 10 jaroe ateueh ulèe. Bèk rôh geutanyoe ureueng nyang caci maki alim ulama. Nan deungoe umi? Umi yub tenda nan deungoe? Gampông nyoe na beungèh-beungèh keu teungku? Na, na picrok-picrok teungku? Picrok teungku kon cok aneuk batèe talét, kon cok parang talét. Oh geupeugöt majlis taklim na tom taikuti. Pat? Pat na beuet? Sidroe keudeh, sidroe keunoe, udeb pat? Oh keudeh. Peue uroe peue malam? Uroe Senin, ramé-ramé ureueng. Ulak-ulak meulasah. Ah, na. Na trok ureueng meu-50. Astagfirullahaladzim. Meunyoe cok BLT? Ah, ulak, insya Allah. Nyan meunyoe pengumuman cok BLT, sigoe pengumuman trang linyueng laju. Pengumuman. Teungoh poh 7 dong bak pos teubiet pèng, teungoh 7 trok. Pengumuman, malam nyoe na beuet, neulangkah u meulasah Abiya Waled ka trok, lagèe hana neudeungoe su tawa lam punyueng. Nyang keujeuet lôn kalon tanyoe uroe nyoe, pajan meuyum geupunyueng tanyoe watèe ka klo. Plak ka klo, pun takheun lam até, "Ya Allah, adak mantong trang geupunyueng lagèe beurokon hawa, lôn na ék beuet, ya Allah. Lôn na deungoe beuet bak gurèe. Inoe han mungken lé, ya Allah, takot geupeugah A meudeungoe B, geupeugah bambang meudeungoe bambong." Pajan meuyum geupunyueng trang? Oh watèe ka klo. Oh watèe trang jameun tapeuklo-klo rot. Teumasok pengumuman jak beuet. Tadeungoe na tajak han. Nyang lucu kan nyan, meunyoe pengumuman jak beuet, han neudeungoe. Meunyoe pengumuman cok bantuan, adak hana glah, sumit glah bak punyueng nyan. Maksud pengumuman ngong-ngong bacut. Pagisi teuke go maksud. Pengumuman. Deungoe pengumuman, wan. Nyang geubeudôh sampoe rumoh gobnyan, "Hai, pih peugah meulasah. Ureueng meuninggai, bang, kon. Meunyoe meuninggai, rajiun ujong. Nyoe wan ujong." Buka. Bèk rôh tanyoe ureueng hina alim ulama. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheukeun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng bak ie leubeueng asai mula. Aneuk bak titik-titik asai mula. Nyan dua na bungkuro di rumoh. Puan na batèe, puan na bakah, bak liuh malu. Kata-kata takzim hormatan yang mulia, ukeue terhormat segenap para guru kita, Abu, Abi, Abiya, Abati, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, yang na di Alue Beurawe dan sekitarnya. Takzim hormatan yang mulia kepada Panglima Gampông Alue Beurawe, Pak Geuchik. Yang mulia Teungku Imum, Imum Syik, yang mulia kepala dusun-dusun nyoe, yang mulia ketua tuha peuet, para tuha peuet, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, dan juga tak terlupakan para ibu-ibu PKK-nya, dan juga tak terlupakan banmandum sidang pendengar yang dimuliakan Allah, juga penghormatan takzim kepada protokol yang ka neuprotokoli lôn tuan, juga penghormatan takzim yang seunang that-that lôn malam nyoe. Itulah abang operator sound system. Alhamdulillah bang, ka padum malam ilôn meuramah ngon mi. Malam nyoe masya Allah nyoe kayée keulayi tulông. Tapi batuk khak kuok khak kuok kana mak simalam hana paih mim, nyan lima malam ukeue hanco dakwah gob. Maka kadang-kadang tena mubalek geukomplain mim, nyan bèk beungèh keu mubalek. Memang lôn peugah terus terang aju, pat mantong neupeugah acara, neueu son, neupeukèk son beujeulaih baju. Nyoe lagèe son nyoe, nyoe ka jeuet meulangganan, nyoe thôn ukeue pakai lom nyoe. Nyoe ka promosi muphom. Berbicara tentang maulid, masyarakat Aceh masih mencintai Rasulullah. Walaupun kita tak pernah bertemu dengan Nabi, walaupun kita tak pernah melihat rupa wujudnya, rupa Rasulullah, tapi hikmah paling besar, nikmat paling besar, Allah tanamkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad. Rata gampông, rata dusun na maulud. Saboh gampông na maulud, trok mupeue goe. Masjid maulud, meunasah maulud, perdusun maulud. Ada ibu majelis maulud, ada kumpulan pemuda maulud. Saboh gampông trok limong goe maulud karena cinta Nabi Muhammad. Tatanyong malam nyoe bak hati, "Ya Allah, maulud kamoe peue ka neutueng peue gohlom?" Nyan adalah. Sebab maulud nyoe kon asai meukeuleuh-keuleuh maulud. Yang pertama, maulid mesti berpondasi dengan sebuah keikhlasan. Ibu, na ikhlas na maulud? Ikhlas, bèk tamaulud karena hana mangat ngon gob. Hai, dusun blah deh kai maulud, dusun nyoe peuduek lom. Ladôm sabe-sabe keudroe-droe geutanyong bak suami rumoh, "Papa, ya mama, papa maulud enggak?" "Eh, taeu lé enteuk nyoe hana péng papa." Kheun lé peurumoh, "Lôn hai hana maulud." "Eh, peurumoh ku ibu mantong maulud, masa lôn inong sek deh hana maulud?" Hana mangat, hana kalon lé gob. Eh, ka hana kalon lé gob, lagèe jih hana pahala. Tanyoe ureueng agam pih seuréng lawét nyoe gara-gara hana mangat tu. Pengumuman kepada masyarakat Alue Beurawe, tuha muda, agam khususnya, inoe lheueh Isya sama-sama di Ahmadiyah u Gampông Pulan nyang geupakat lé Bapak Pulen. Teuingat teuh, karena bapak nyan pakat han tajak hana ma. Sama dengan lil hana mangat, kon lillah, pahala hana. Ureueng inong pih lagèe nyan cit, jak bak gob melahirkan, karena na jak bak tanyoe melahirkan. Hai, tajak bak sinoe rah. Melahirkan aneuk keudua hai. Na ijak bak lôn, ureueng ikeh hana mangat jak bak jih. Eh, karena hana mangat. Ladôm na ureueng inong, hai kujak lé bak jih. Ikeh hana jeunah guma aneuk lé, ya. Sama dengan lil hana mangat. Bèk, belajar untuk menjadi orang, walaupun kita bukan orang ikhlas. Nyoe reutak-reutak nyoe pane ikhlas, ya. Belajar agar kita menjadi orang ikhlas. Itu yang pertama. Yang kedua, panitia meunyoe lagi pahang nyan pasang dah, boh. Teukeudi hana niat mita, beuna. Tuwong. Nyang ilôn meunan droe, lôn lagèe mai lôn abah ucap beutôi hana paih protes laju. Ai kok beutôi-beutôi na meungai tu. Ai peue ya that 2 jam inoe tak tahu na urusan beutôi ke na gundang lom. Bukai lé. Yang kedua, dalam khauri maulud, yang kedua, maulud bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, udeueng, eungkot. Bèk sampai tamaulud lé tanyoe iték ata geupuwoe lé yah sinyak, ata geupeusoh lam geurupoh dusun blah deh. Inoe maulud idéh gadôh iték, nyan hana keu maulud. Alèh nyan lom bèk neumaulud ngon péng leupie. Ibu tahu péng leupie? Bukan péng lam kolokas, bu. Péng S2. Peue? Sabu? Sabu-sabu. Hanjeuet nyan. Sebab uroe nyoe lôn kalon, tapi kali inoe bak inoe, apa kali inoe idéh lam uteuen idéh. Uroe nyoe ureueng agam uroe nyoe han ék mita péng lé hék that. Han ék lé jak u blang, han ék lé meukat, han ék lé meuutôh. Nyoe keunyoe kheun apa Aceh, buet bèk payah péng beuleubeh. Mitalah buet mangat, nyang meukat-meukat boh 100. Jak bak agen bateuh peubloe pakèt cék-cék gampông. Na pakèt 100 ribèe, na pakèt 50 ribèe, na pakèt 20 ribèe. Nyan uroe nyoe sabe kai pakèt-pakèt uroe nyoe. Oh, nyoe nyang na péng 100 bloe 100, nyang na 50 bloe 50, nyang na 20 bloe 20. Nyoe buet lé uroe ngon péng nyan, neujak peugöt khauri maulud, hanjeuet keu maulud. Alèh nyan lom bèk neumaulud ngon péng judi. Beureudoh chip domino, meunang slot. Alèh nyan kadang-kadang meunang bak tiek robot. Nyang uroe nyoe ka na lom robot, jok saham 10 juta, eunteuk na laba 8 juta. Jeuet keu péng 18 juta. Beutôi, beutôi. Siminèt teungeut, meugrung icok lé gob. Jadi, keujeuet mandum ipeungeut lé nyoe, "Hon ayah lôn, ohoi, piôh." Jika dalam sejarah membuktikan dari zaman ke zaman, siapa ada penjudi yang kaya? Tak ada. Ka lheueh geupeugah lé Rhoma Irama, judi menjanjikan kemenangan. Kemenangan, meunang tan. Meunang 10 juta, talo 20, meunyoe biet neumaén judi ya bang, kon muboh langgoi peurumoh, bajèe-bajèe abaya, brand peurumoh, payah peugala. Jadi, keujeuet piôh secara lôn, walaupun hi lam kawan nyoe hana. Insya Allah, meunyoe inoe tak hana. Itu lheueh nyoe na. Kiban Teungku ya keu judi, Tersebut lam kitab tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Itanyoe teubayang judi beumaén péng-péng, hana meucéh. Contoh, inoe tamaén voli tanyoe agam, nyang talo push up, judi. Nyang talo plueng-plueng keulileng lapangan, judi. Jameun lam puasa lalée maén ludo. Nyang talo cok karet ikat keu punyueng, judi. Nyang talo tinggong-tinggong, judi. Hana meucéh maén péng-péng. Hati-hati ya. Judi jinoe hayeue lom beda ngon judi jameun. Yah inyak tanyoe, ayah tanyoe, lakoe tanyoe jameun maén judi mita lampôh soe, mita uteuen, geucah uteuen geumaén judi, malée geuh ikadan lé gob. Sehingga teumpat maén judi jameun rab-rab hi umpung bui. Sehingga ureuëng maén judi watée ijak bui geuplueng, ibui ipicrok ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi lam keudè kupi, bak akhé meulasa, bak-bak rumoh, peue judi, judi online. Hati-hati. Ka. Kemudian, yang selanjutnya lam bék neumaulid ngon péng riba. Uroe nyoe riba diputa lam gampông. Rata jurông, rata lorong itamong. Peue péng? Simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Mutang 1 juta, bayeue 1 juta 200. Ci seuôt, beujujur, bék sulet. Gampông nyoe na itamong péng nyan peue hana? Na peue hana? Ada. Na nyang jok? Alah, hai hantu. Ci jaweueb, pakon sampoe neujak cok péng nyan, ci jaweueb. Jawaban jih hana pat lôn ngieng laén. Teungoh peudeh that hana beulanja. Nyoe bukon? Lôn tanyong bak droeneuh, man meuseu teupeudeh that-that, teuphét that-that, jeuet lôb lam neuraka? Hana jawaban lé. Sang-sang uroe nyoe peudeh that-that bak kulôb lam neuraka, sigoe teuk kusuet droe kulôb, jeuet. Meunyoe meunan bék. Watée lôn pareksa ilôn kon phét udeb tanyoe uroe nyoe. Peuturot hawa nafsu. Meunyoe tapeugah peudeh udeb, ureuëng Aceh uroe nyoe hana peudeh lé udeb. Leubeh peudeh udeb masa konflik. 30 thon bansa Aceh diudeb lam aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim di Aceh, meuribée inong janda di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah, tapi hana ureuëng maté di watée nyan. Ci seuôt sigoe umi, soe mangat neuudeb nanggroe Aceh uroe nyoe ngon masa konflik, soe mangat? Lagée na teumé tembok goe. Ke punya mulut enggak? Soe mangat udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe. Soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Tajak u Bayeuen u Bateuh dalam gampông panah nyan. Oh, aneuk nyan. Habéh deh. Arah thong ipan udeb. M16. Ibalah lewat gam ngon AK-47. Ibalah lewat gampông nyoe, tisiau. Pakon meunan beudé ié pandai meusu. Cukup peudeh udeb masa konflik. Tapi hana ureuëng maté deuk. Pakon uroe nyoe lapangan kerja terbuka, mita rezeki bebas. Tapi jeuet peugah hana péng lôn jaweueb. Até tanyoe hana lé meugantung bak Allah, ka meugantung bak manusia. Pakon hana yo geulée ka tahareuem, geuteupeue péng nyan riba, geuteupeue judi nyan hareuem, geuteupeue meusabe nyan desya. Pakon hana yo geulée keu desya, sampoe sogok meunyoe, sampoe peungeut gob? Jawabannya hadis Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia tutup pandangan untuk nanggroe akhi. Kiban muphom? Nyang penting lôn beuna moto, cara kumita. Nyang penting lôn beuna rumoh. Nyang penting lôn beuna HP mewah. Nyang penting lôn beujeuet keu dewan. Nyang penting lôn beujeuet keu bupati. Nyang penting lôn beujeuet keu wali kota. Nyang penting lôn beujeuet keu gubernur. Nyang penting lôn beujeuet keu kepala dinas. Walau uang dimainkan. Hana yo lé sogok meunyoe nyan riba. Hana yo lé desya pakon. Karena utak gobnyan hanya untuk dunia. Yang kedua, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Di saat taseumike u nanggroe akhirat, Allah peuudeb até nyang ka maté, Allah bi hikmah. Peue hikmah? Bahwa sadar dan teumakot akan akhirat. Toh contoh. Bak taduek teubayang teuh, ya Allah, 1000 rupiah péng gob lôn cok singoh akan neupersoalkan, ya Allah. Ya Allah, singoh tanyong bak lôn, "An malihi min aina iktasabahu?" Dari pane harta ka usaha akan neupersoalkan, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, bék lôn raba ata gob nyang hareuem, ya Allah. Keujeuet malam nyoe lôn peuingat Umi, reuloh tanyoe mak, cit tok gara-gara peuturot hon. Bak hawa ini, hawa itu, hawa ini, hawa itu. Hawa beuna asoe kama, hawa na beuna asoe rumoh, rumoh kana sofa gohlom na, mita péng bloe sofa nyan. Hawa bajée lagée kak jih, hawa jilbab lagée kak jih, hawa lip lagée cupo nyoe, hawa rok lagée kak jih. Nyang keujeuet malam nyoe kupeuingat tanyoe, udeb beulagée droe bék lagée gob. Nan deungoe? Nan deungoe? Peuturot hawa nafsu. Teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tam meubileueng angka, sa dua lhée peuet limong nam sampoe 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Tanyoe lét nafsu mak lagée ureuëng meubileueng. Leumboi sa mantong na leumboi dua, leumboi dua na leumboi lhée, leumboi lhée na leumboi peuet. 1000 na 2000, 1 juta na 2 ju, 10 juta na 20 ju. Na habéh-habéh. Nyang keu nyan udeb. Kana Honda Nmax, sang-sang galak Honda PCX. Teungoh mangat até moto Avanza, sang-sang hawa keu jak Innova Reborn. Kana rumoh lagée nyoe hana gét, phok sagoe nyoe relit meudeh. Kana cét meunoe, pluek cét nyan, boh cét jih. Rumoh ka lheueh ruang tamu mantong kosong, peugah bak ayah, "Papa, papa, papa." "Iya, mama." "Tak elok rumah kita, Pak, nggak ada sofanya, Pak." Ya, bloe po sofa. Kana sofa hana lagak lom, gohlom na lemari jeupara sudut. Ka bloe lemari sudut. Igob lamari, ibateuh, na ijak u haji, iboh ciriek kuneng, ciriek wadi haji. Itanyoe hana jak u haji, jak u Langsa, bloe ciriek putéh, cék kuneng. Nyan, ikamoe agam lagée nyan cit. Teungoh mangat-mangat HP Samsung nyoe, hana mangat beu Samsung jih. Kana peurumoh pijuet, hawa peurumoh tumbon. Nyang pijuet hai tabot tumbon aneuk grak. Reuloh gara-gara peuturot hawa naf. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Cuk kak lôn, lôn peusan malam nyoe kak, udeb bék lagée gob, beulagée droe, neumeugaya beuseusuai soe lakoe. Teuta-eu gaya peurumoh, masya Allah, subhanallah, ta-eu lakoe, innalillah. Reuloh teuh. Hati-hati. Jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nyoe teuteubiet u Langsa, ya Allah, sang-sang peurumoh sekda geuh. Teupareksa di Alue Beurawe, ya Allah, meukeunong sekdeh na sotu. Na deungoe, Bu? Bu, dengar, Bu. Ingat pesan Teungku Syukurullah, Bu. Bahagia itu tak terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Contoh, Bu. Neuduek ngon suami nibak teras rumoh. Nyang lagée ureuëng nyoe duek. Lewat ureuëng gampông teubiet ngon honda ngon suami seupôt. Neukheun lé droe bak lakoe neuh, "Ayah, neu-eu gob kiban bahagia udeb. Tiep seupôt jak meu'en ngon lakoe. Kon lagée droeneuh saho hana ba teuh." Nyan soe kheun? Tanyoe nyang duek bak teras rumoh. Awak teungoh jak icong honda, icukéh inong ilikot, "Dek, na lôn bang." Ka-eu awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, kon lagée kah tiep uroe bak kajak. Nyang icong honda sang-sang paih lagée bak teras, nyang bak teras sang-sang paih lagée icong honda. Pakon hai tem paih bandua? Karena hana menerima nikmat yang sudah, you understand? Now, para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, wa bazan. Yang pertama, maulud beuikhlas. Yang kedua, maulud bék na ata hareuem. Nyang keulhée, bak teumpat maulud bék na perbuatan haram. Bék na beuntuk-beuntuk patong. Kadang-kadang na gampông teupeugét dakwah panggong-panggong berbentuk ipeugét. Na berbentuk unta panggong, na berbentuk bieng, na berbentuk udeueng, nyan tu ndak boleh. Alèh nyan lom bak mulod bèk na lam ata hareuem, bèk meninggalkan kewajiban gara-gara sibuk ngon mulod. Gara-gara mulod lalè bak preh jamé tinggai seumayang, nyan hareuem. Le keujadian. Ban beungoh sibuk preh jamé, nyang preh jamé, preh jamé. Nyang hidang makanan, hidang makanan, nyang rhah pingan, rhah pingan, nyang magun, magun. Tapi begitu itamong watèe seumayang, ya Allah ya Karim. Sedikit yang salat, begitu banyak yang pulang dak salat. Beudôh biliet tok-tok mic. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang sidroe-droe sakét pruet lam kawan. Teungku Imum ho kah sakét that pruet, Teungku Imum jatuh kisah lé. Ikah din pakon luweue kuto. Ikah Jamal, ho kajak Jamal. Ilong bajée meuruoh that tu kisah lom. Nyang seumayang hana teupée. Tapi kon gampông nyoe, dari sore tu thon nyoe, insya Allah, sabat cit. Ya, nyang meuneukan tamulod keu soe cit tahu? Mulod keu Nabi Muhammad. Tamulod cinta Nabi Muhammad. Harta benda takorbankan demi Rasulullah. Beuh ka lôn tanyong, seumbahyang limong boh watée, soe jak tueng bak Allah? Nabi Muhammad. Teuma seumbahyang Nabi jak tueng, laén meuneukan tapabéh péng keu Nabi, pakon seumbahyang uroe Maulid hana seumbahyang? Na ulok-ulok mana? Nyang lucu, panitia Maulid tai dakwah beureutoh ulok-ulok. Bak peusapat péng rata lorong jak seumayang tan, hai panitia ulok-ulok. Teungku bèk dikeue-keue panitia hana ibi seudeukah, ikèe hana kumita seudeukah meunan nyoe. Ka ibi-ibi, hai ibi kupreh. Ha, meunan. Bukan lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, umi ureueng syik lôn, bèk neukeubah-keubah seumayang. Na deungoe umi? Ayah, bèk ayah keubah seumayang. Makhluk yang paling sempurna neupeujeuet lé Allah siapa? Manusia. Nyo bukan? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada sineugét-neugét keujadian. Paleng elok neupeujeuet lé Allah geutanyoe manusia. Ho rot lagak manusia, rot diri keujadian, bukan di sisi penilaian. Rot keujadian manusia punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Rot keujadian, tapi di sisi penilaian mantong gét binatang ngon manusia. Lakée meu'ah. Umi, na manok rumoh? Na manok? Singoh beungoh umi cok breueh saboh reugam, umi cruk likot rumoh, umi hôi manok. Bèk ilèe, ilang sa cara hôi manok kiban. Oh, tabang nyang merdu cit udeh. Krrr, ijak manok. Na akai? Soe kheun na, ya? Manok hana akai tahôi ijak. Tacok ôn keurundong pageue tahôi kaméng. Bèk! Ijak kaméng. Padahai bèk dah kheun, tapi ijak cit. Tajak u glé, na tapeula bak ubi, lam lampôh ubi, na makhluk Tuhan tukang koh-koh boh ubi, toh nan ni. Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui, iplueng bui dah. Bui hana akai tapi trok iplueng, manok kaméng hana akai tahôi ijak, manusia na akai? Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureueng? Sigoe teuh, na goe teuh, kaméng peue ureueng? Sigoe teuh, kaméng peue ureueng? Ureueng. Na geujak tageuhôi. Na geujak tageuhôi. Oke, luho panyang watèe, asa panyang watèe, ci kalon Maghrib sepanjang kota Langsa. Tiep na nyang mantong meukat Maghrib, teungoh hayya 'alas shalah, teungoh gureng bu, hayya 'alas shalah, bungkôh mi, hayya 'alas shalah, boh kupi pancong. Bukankah mereka manusia? Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Bung Haji Rhoma Irama. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho. Lom. Ha, bak lagu. Jak ulang tahun, bloe kaset Rhoma peureulèe rumoh. Bukan lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, tanyoe tapeugah kafé peuhanco agama, tapeugah Yahudi peuhanco agama, tapeugah komunis peuhanco Islam. Tapi uroe nyoe ureueng peuhanco Islam na sajan tanyoe, tabi bu keu jih, tabi jeulamé peukawen jih, tabloe leumo, tasewa pelaminan, tapeuéh sajan malam. Siapa mereka? "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat nyang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang nyoe kheueh ureuëng nyang peureuloh agama. Kira-kira di Alue Beurawe na peue hana ureuëng peureuloh agama? Di rumoh tanyoe na peue hana ureuëng peureuloh agama? Siapa? Mereka yang meninggalkan salat. Nyoe malam nyoe lôn peusan, ayah. Meunyoe na meulintée di rumoh hana seumayang, neuusé meulintée. Deungoe lôn peurunoe cara usé meulintée. Ureuëng inong biasa awai beudai, tapi nyang awai, nyang hana awai tan cit. Ureuëng inong jameun awai beudai. Meunyoe ma aneuk miet lawét nyoe, pane na cukup bron-bron tu. Begitu ya azan suboh, beudôh seumayang-seumayang. Lheueh seumayang kalon lah kama meulintée. Uma geulam hu lampu geulam beudôh. Cok ju peujampôh sampôh abée, sampôh ju abée. Ulée peujampôh, beumupéh-péh ngon pintoe kama. Thap lé su, siap-siap, thap lé, siap-siap, thap lé. Lhée goe thap plak hu lampu. Lheueh hu lampu neuwéh laju. Neu-eu ka poh 6, ka poh hu lampu tok, su ié that reupreh nyoe. Jak u luwa cok peujampôh puléh. Sampôh jeundela jih, krah, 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 krah. Kheun lom, oh hai labah, han ka wéh-wéh nyoe. Nyan insya Allah, nyan muphom labah nyan. Meunyoe jih na pikeran, uroe keulhée beurangkat. Hana peue jak ubah meulintée meudang-meudang nyan i rumoh. Lôn peusan bak droeneuh. Apabila manusia hana seumayang, geupeutrön laknat lé Allah Taala dari langét itam lagée sibak bak u. Gadôh keubeurkahan lam rumoh nyan gara-gara na ureuëng nyang tan seumayang. Contoh mantong lôn peugah. Nyoe rumoh. Kama saboh ikeue, saboh dua sampéng, saboh likot. Nyang kama likot na aneuk tanyoe hana seumayang. Kama keue seumayang, kama keudua seumayang, kama likot tai seumayang. Buka. Lôn tiek batée sineuk ubée boh u nyoe, ucong kama aneuk nyang na likot. Watée rhot batée ucong kama jih su theng, rubum su. Na deungoe su keue. Deuh, sebagaimana rhot ucong kama jih deuh deungoe ukeue, meunan kheueh teugeupeureulée laknat keu jih ban saboh rumoh inong gara-gara sidroe ureuëng nyang tan seumayang. Na deungoe? Umi, na seumayang droeneuh, Umi? Alhamdulillah. Uroe siuroe simalam 17 rakaat. Limong boh watée. Salat zuhur jam 4. Ha, mubuet. Keupeue poh peuet leuhô? Leuhô empat rakaat, asar empat rakaat, empat tambah empat, lapan. Insya Allah, Allah buka syurga lapan. Seumayang Maghrib lhée, Isya peuet, lhée tamah peuet tujoh. Allah tôb neuraka tujoh. Seumayang suboh dua. Rakaat pertama Allah peuampon dosa malam, rakaat kedua Allah peuampon dosa uroe. Na hayeue seumayang? Na hayeue? Bék beu seumayang. Nyoe ureuëng agam ci introspeksi diri ta uroe nyoe. Tajak keureuja na, tameukat na, tamutoh na, per bulan kita punya gaji jutaan. Tapi tatanyong bak até malam nyoe, "Ya Allah, pakon lôn péng na tapi hana péng? Péng seb keunoe, han seb keudeh, seb keudeh, han seb keunoe." Na neurasa ata nyan? Na meuri teurasa uroe nyoe? Hilangnya keberkatan rezeki, jawabannya kenapa? Karena kita jauh dengan Maha Memberi rezeki. Ya, kita lam kitab-kitab tasawuf na geupeugah, seberapa dekatnya kita dengan Allah, meunan keuh Allah dekat dengan kita. Kita dekat dengan Allah sejengkal, Allah sehasta. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Artinya apa? Di saat kita sudah dekat sama Allah, walau kita bukan orang kaya, hidup tenang dan bahagia. Bismillah. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, wa ba'da. Maka mulai malam nyoe, bék na lé nyang hana seumayang. Gerak tuboh untuk seumayang, gerak tuboh. Bék tanyoe rôh lam keulompok manusia nyang ulok-ulok ngon Allah Taala. Ci bayangkan ayoh ayah, ci lhôh droe padum ka umu ayah. Ôk ka putéh, igoe ka lagée tiang gon, bék lé peugét bangai. Peugét perubahan, peugét perubahan. Seumaken siuroe seumaken dekat dengan kematian. Kon maken jiôh syara lôn, maken dekat. Imam Al-Ghazali neupeugah lam kitab Ayyuhal Walad, yang paling dekat lam kehidupan adalah kematian. Bagaikan dekatnya mata putih ngon mata itam, dub nan dekat tanyoe ngon maté. Maka malam nyoe lôn mohon bak ayah-ayah lôn, bék lé ayah keubah seumayang. Udeb tanyoe ayah beranjak umu kepada dewasa, beranjaklah ibadah tanyoe leubeh rayeuk. Tanyoe udeb ayah lagée tamse lhée boh boh kayée. Nyang pertama udeb manusia tamse boh limeng. Nyang keudua tamse boh mamplam. Nyang keulhée tamse boh kurma. Kiban muphom Teungku, boh limeng putik limeng masam. Keuneuk muda masam, teungoh muda masam, keuneuk tuha masam, keuneuk leumiek masam, ka tho nan-nan asam sunti. Peue makna? Lahé tanyoe susah gob, muda tanyoe gadôh aneuk manok gob, dewasa tanyoe gadôh peurumoh gob. Dari manyak tabrôk akai, ngon tak ngon maté tabrôk akai. Nyan lagée boh limeng. Nyang keudua udeb lagée boh mamplam. Putik mamplam masam, beranjak berubah warna kulét, berubah rasa. Sehingga di ujong-ujong kehidupan boh mamplam, ka kuneng, ka leumiek, mamèh lagoe na. Hana teuingat jameun jih masam. Peue makna? 30 thon likot udeb lam brôk. 35 thon, 40 thon ka likot hidup lam keburukan. Nyoe umu ka 40 batèe, mari ciptakan perubahan. Beudeuh meuseujid nyan, beudeuh jamaah nyan, beudeuh jak beuet nyan. Sebagaimana mamèh boh mamplam, di tuha boh mamplam, meunoe geutanyoe beumamèh óh watée umu keuneuk woe bak Allah. Nyang terakhir udeb lagée boh kurma. Putik kurma klat tapi leumak. Makin uroe makin mangat, makin mangat, makin mangat, sampai tuha mangat. Dari ubit mangat, entak ngon tuha mangat. Meunyoe meunan, ka hana gét dari ubit sampai maté, ka hanjeuet lagée boh kurma, bék lah jeuet lagée boh limeng. Beuna udeb ot lagée boh mamplam. Kiban mak sien, Teungku meunan. Ci Teungku jak that bak kota-kota ureueng. I Cina-Cina nyang na lam kota, Cina sipet mata poh 6 itôb kidée. Cina raya mata poh 6 barô iteubiet. Nyan tu galak. Kiban rek-rek kafe-kafe teubuka uroe nyoe. Azan Maghrib lampu sagai peumaté. Oke, ureueng inong meuhalangan, mak, mungken meuhalangan mandum. Ka jeuet ya inong meuhalangan, ya kan putra? Halangan cit. Pajan phon. Nyang nunggu. Kadang-kadang sidroe ureueng geuba moto rombongan, jamaah lakée seumayang, i jamaah lakée seumayang, di apa nyan hana seumayang? Hai kai meuseujid geupiôh. Nyoe malam nyoe lôn mohon lôn gadée, perbaiki salatmu, Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Uroe nyoe udeb teuka seupé-seupé udeb ureueng, geuteupeue droe susah udeb, geuteupeue droe seumpét ekonomi, tapi hana geuperbaiki ibadah. Maka malam nyoe peusan lôn, perbaiki salatmu, perbaiki ibadahmu, Allah akan memperbaiki kehidupanmu. Amin. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, bak. Deungoe mantong. Deungoe mantong. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian, berbicara tentang maulid, tanyoe tamaulid cinta keu Nabi, tapi cinta keu Nabi bukan sekedar khanduri maulid. Ya. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, kanlah arti maulid saja. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Taikuti, tateladani akhlak Nabi yang mulia. Deungoe, lôn peugah padub boh akhlak Nabi, na sesuai ngon judul maulid, nah, tajadikan akhlak nyan untuk tapraktek lam kehidupan siuroe-uroe. Nyoe deungoe beugét, dakwah na treb lé. Walaupun awai ék. Poh 9, poh 11, teungoh 10, teungoh 11 kabeh. Lé, lelah lah. Dari tanggai 8 buleuen 9, jak dakwah phon. Ka malam nyoe, nyoe piôh tanggai 3, insya Allah. Tanggai 3 penutupan, 4, 5, 6, 7, 8, kosong. Tanggai 9, tiga nikah kembali sampai malam ulang. Ha, jadi malam nyoe alhamdulillah na kursi. Reuncana meunyoe hana lôn lakèe, adak jeuet teuka kursi ka peusi kan kaso-kaso beuna. Taéh lé, tabeudôh lé, taéh. Ka lelah that, mak, capek that. Lelah ka bak pidato, bak muta-muta bak jalan. Nyang jinoe malam nyoe dua ureueng umur tu, trok umur tu suboh. Istirahat, dah hana trép ka siap-siap beurangkat lom Tangse. Tangse. Bukan. Ini bak Google, Tangse. Jamaah yang dimuliakan Allah. Yang pertama, akhlak Nabi yang paling mulia, sifatnya Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi tanyoe neuwoe bak saboh teumpat neupiôh hék yup bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie yup bak kurma lewat sidroe Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan ka ipreh-preh Nabi. Ka beureukan ka ipreh-preh Nabi, ineuk poh Nabi. Tapi bak uroe nyan Nabi seorang diri, maka dihampiri oleh Yahudi, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad, tapi sabe-sabe kajak ngon sahabat keuh. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb, soe nyang bantu kah Muhammad?" Maka geuseuôt lé Nabi tanyoe, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu bantu lôn, kecuali Tuhan lôn yang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Óh neukheun nama Allah, geumetar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe, geusambot pideueng lé Rasul, neubeudôh Nabi, neupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue neukheun Nabi? "Bunoe kon katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah, soe bantu kah?" Langsong imo Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad. Bèk tapoh lôn Muhammad, tapeumeu'ah lôn Muhammad." Nyan eu ayah, ureueng bangka talo ka ubit su. Meunyoe gohlom talo, bui-bui raya sapo su. Au, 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 plak talo meutumpok. Ai nyak, ai nyak, nyak. Ideh lam broh jih kamoe deh leh. Bèk keu lôn bacut-bacut na. Duek beugöt. Hei, hei. Oi, oi, duek beugöt. Nyang göt duek lheueh dakwah ubit péng. Bak péng, ha, bak péng. Manyak macam. Duek beugöt. Nyang teungeut, ju, lheueh dakwah cok péng tu. Na deungoe? Pat cok péng? Bak mak. Memang mohon dia dakwah kan, nyang keu ngon awak nyoe kacau. Tapi hom kan, ilôn sering dakwah Meulaboh, Blang Pidie, hana manyak sagoe jih. Alèh hana deuh lé peue. Nyoe pada-pada si gusui geulieng tika ka na manyak itu. Pat teuntông. Jadi peugah abah peutimang, hai timang bodrek sini ke. Bukan. Ka. Maka, peue neukheun lé Nabi, "Nyoe pat pideueng kah cok pulang, hai Yahudi, kesalahanmu aku maafkan." Itu gob jaroe Nabi Muhammad, "Tapeutamong lôn lam agama gata Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhirnya itu Yahudi masuk Islam. Kemudian, nyang lôn neuk peugah putra, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, kita Alue Beurawe, gampông Mantang Kumbang nyoe, duthon nyoe, beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah salah gob. Neutem peumeu'ah gob? Siap? Siap untuk memaafkan kesalahan orang lain? Tidak kubatis. Sebab nyan bicara até puih nyan. Sebab na ureueng inong mi kan, ibu, na ureueng inong geujak bak lôn geuklik jamaah lôn. Geuduek keu lôn geumo beurat ya. Teungku, pakon neuklik? Meunoe lam beuet neupeugah, "Droeneuh pun nyoe peumeu'ah gob." Ilôn teuingat, lôn pok brat desya, lôn tem peumeu'ah gob. Teungku, seubeuna jih Teungku, kon hana lôn peumeu'ah Teungku, cit han jeuet lôn peumeu'ah Teungku. Lakée that Teungku. Bak ulée até meugiloe Teungku. Pakon meunan, nyoe kuceurita bak droeneuh Teungku. Meuneupeue droeneuh. Nyai Ratna nyan ngon lôn. Besti lôn Ratna. Nyai jih Teungku meungon ngon lôn, kok trek ka lhée thon meungon ngon lôn. Ijak bak lôn pajoh lincah ngon lôn, oh nyang jak ngon lôn sabe. Jak pesta kamoe cok bajée seuragam dua, tapi hana kusangka Teungku. Lhée buleuen nyoe meungon-meungon ngon lôn, lakoe-lakoe lôn cok jih. Neupeumeu'ah. Nah, ka neupeumeu'ah. Teutap payah peumeu'ah walau sakét bak ujong até. Nyang keujeuet lôn peusan malam nyoe, ho ibu-ibu. Ai, mulai malam nyoe, meunyoe pengen lakoe bak icok igob, tolong jangan bawa-bawa bestimu ke rumahmu, oke? Bèk enteuk ka arisan di rumoh lôn, anjeut, ha. Hanjeuet ba ngon rumoh peulom ngon nyang neuba nyan leubeh lagak hi bak droeneuh. Keucuali barô jeuet ba ngon rumoh nyoe lakoe ka hi manyét mandum jeuet. Ka cakeueng nyan, alhamdulillah nyan. Lakoe mantong sama lagèe-lagèe pak keuchik lakoe macam neuba ureueng rumoh nyan. Kok garang lagèe wak Turki ureueng nyan. Lagèe pak keuchik, lagèe lôn nyan lampu tan neuba ngon rumoh. Kan. Kai lôn peugah mantong, watèe phon tamong lôn pike lôn pane wak Turki teutap lôn keunoe rumoh. Lôn paji ka pak keuchik rumoh bagai. Jamaah yang dimuliakan Allah. Na deungoe wi, di saat tanyoe hana tapeumeu'ah gob dua boh efek neubi lé Allah. Efek nyang pertama, tanyoe hana peumeu'ah gob, hanjeuet tamong syurga walau ka jatah tamong syurga. Contoh, droeneuh ka na pintoe syurga, teungoh neubuka-buka pintoe syurga, cukup ramé ureueng likot, "Kakak ni, neudong ilèe. Bèk lé tamong syurga, soe kah, lôn ilèe ili. Ilèe ili tok alu beurawe. Pakon ka seutôt lôn ka peumeu'ah lôn ni. Peue desya kah ngon lôn, nyang sèk-sèk lakoe kah lôn sèk." Contoh nyang keudua nak beurabong nyoe. Ibu neuteubiet keudeh u Langsa, jak intat suami, ék moto, suami nak jak u Banda, na proyek Banda sigoe minggu jak ngon moto bus. Neuba aneuk dua boh, si adék nyang ubit saboh, si kakak saboh. Lheueh neututup moto, iék lakoe lam moto. Keubeutulan si adék lengket ngon suami. Kira-kira watèe ayah ka lam moto, si adék nangis nggak? "Ayah, ayah, ayah jangan lama-lama kali pigi, adék nak mau rumah mama nggak ada, ayah." Hai aneuk miet klik, lagèe kutoh thai lagèe nyan laju. Ayah sayang keu adék, geukheun bak supir, "Bang, neudong siat lôn neuk treun." Lheueh geudong moto, geupeugah haba ngon aneuk, geuék lom lam moto. Keu keaman gohlom ka iklik si kakak. Sabab geutuwah si adék meunoe, "Ayah, adék geutuwah. Tanyoe na geutuwah. Kok jahat ayah." Kakak palak lé ma ayah. Bahasa Indonesia awak Beurawe, palak lé. Kok leubeh bin. Inoe ka pih leubeh-leubeh dum. Aneuk pajoh bueng nenek, dia nak mamak gi makan ma nenek, ya Allah. Odum makannya enak li, enak li, enak li. Hai, na lam kamoe enak li, enak li. Nyang meunyoe leubeh-leubeh meunan kakak kan, dalam seumayang leubeh. Lé pakai lukôm dan kubarat. Usalli. Pat usalli nan. Ya Allah. Bagaimana? Ayah geukheun bak supir, "Bang supir, neudong siat teuk. Pulang. Aneuk lôn ka iklik neubi kutreun siat teuk." Peue kheun supir? Hai. Jadi kajak muan. Jadi bang, bagah ka treun yu. Rab geutreun, muah geutuwah kakak, bluk ke moto. Ka aman. Gohlom ka iklik peurumoh. Maka mungken tacom bak terminal Langsa, mungken aku. Ujong-ujong cok peurumoh, cok aneuk, woe keunoe walu Beurawe. Ék trok lakoe jak u Banda. Pakon han trok, jawaban gohlom bereh ngon ureueng ili. Begitulah syurga. Han jeuet-jeuet tamong syurga meunyoe gohlom tapeumeu'ah keusalahan orang la. Nyang keudua. Nyang keudua, meunyoe tanyoe hana tapeumeu'ah gob, gob han glah bak api neuraka. Peue jeuet meunan? Itamong lam syarat taubat gob tembus dosa deungon manusia. Karena dosa na ngon Allah, na ngon manusia. Boh bak ilée ya. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, na nyang hana meudosa? Bandum peunoh deungon dosa. Teuma meunyoe tanyoe meudosa, ék cocok lakée syurga bak Allah? Hana. Untuk nak cocok tatamong syurga, beutembus ilée daripada dosa. Ilahi lastu lil firdausi ahlan, wala aqwa ala naril jahimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patôt, dalam nuraka han ék ulôn teun watée neutot. Ya Allah, syurga keu lôn han patôt, ya Allah. Tapi lam nuraka han ék lôn teun watée neutot, neutueng taubat lôn, neupeuampon dosa lôn, wahai ya Rabbi, ya Ilahi. Peue makna taubat keupada Allah? Nyan brosur nyang ka neubagi lé ayah, neumat ju lé, enteuk lôn jelaskan brosur nyan. Lôn yue bagi bunoe. Ka. Jamaah yang dimuliakan Allah, Meunyoe meunan berbicara taubat, tubu ilallah taubatan nasuha, taubat ngon Allah, taubat ngon manusia. Taubat ngon Allah lhée boh syarat, benci keu dosa, menyesal keu dosa, cita-cita tak kembali kepada itu dosa. Allah Maha Pengampun. Beudôh teungoh malam manoe taubat, seumayang sunat taubat, duek keu barat peuléng lampu istighfar. Nastaghfirullah rabbal baraya, nastaghfirullah minal khataya. Lheueh istighfar, lheueh jaroe peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuampon dosa ulôn, ya Allah. Lôn hamba nyang bergelimang dengan dosa, ya Allah. 45 thon ka umu lôn, tapi belum mengenal diri-Mu, ya Allah. Limong boh watée seumayang hana lôn lakukan, ya Allah. Hana pernah tuboh lôn bak majlis ilmu Droen, ya Allah. Lalée lôn ngon donya nyang fana nyoe, hareukat lôn uroe malam sampai tinggai ibadat, ya Allah. Gohlom lôn tanggong dosa peurumoh lôn, dosa aneuk lôn, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn hana lam ibadat. Lôn biarkan aneuk lôn hana lam ibadat, ya Allah. Neubuka até lôn, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Neupeuampon dosa lôn, ya Allah." Allah Maha Pengampun. Tanyoe nyang muda-muda, ya Allah, neupeuampon desya kamoe aneuk muda Alue Beurawe nyoe, ya Allah. Kok brat desya kamoe mita péng uroe malam banting tulang, meuploh juta habéh péng kamoe keu judi chip nyan meunang tantong meusigoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon desya kamoe muda-mudi nyoe, ya Allah. Asai uroe Minggu ngon malam Minggu sabe mi haba-haba burung tok-tok nyan, ya Allah. Allah pengampun. Tanyoe masyarakat lakée ampôn, ya Allah. Neupeuampon desya kamoe ureuëng Alue Beurawe duson nyoe, ya Allah. Kadang-kadang desya kamoe kon kamoe mita dosa nyan, ya Allah. Tapi dosa nyang intat u rumoh lé awak nyoe, ya Allah. Hana kutueng desya nyan, teungku, ôn reutôh hawa ku, ya Allah. Itanyong sagai padum droe rumoh, limong droe sijuta ijok, ya Allah. Sidroe 200, limong sijuta, ya Allah. Iwoe keulompok nyoe, trok keulompok laén ijok péng lom, ya Allah. Na pernah kutôp pintoe, ya Allah. Lam keureuta kosong péng, ilak pintoe rumoh. Ipeugah lom lôn kucok péng, "Jangan lupa coblos di sini," peugah. Hieng-hieng that peugah péng nyan. Na cok keureuta, na cok, na cok keureuta. Na pajoh, na pajoh. Bék tuléh. Bék tuléh. Han. Alhamdulillah. Oh, rate cit ke. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, itu dosa ngon Allah, mak. Tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Wajéb tamah saboh syarat. Teuk putra, na tacok ata gob jok pulang, na takheun keu gob lakée meuáh. Ingat, bak lakée meuáh bak gob hana mada yak mat-mat jaroe tok lagée beungoh uroe raya. Beungoh uroe raya tanyoe meuseujid salam-salaman, meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Bak babah peugah, lahé batin, lahé batin, lahé batin. Tatanyong lahé peue batin peue? Pendapat Imam Al-Ghazali, apabila taupat gob, dosa upat mesti taubat, peugah dosa upat. Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Bang. Na lôn upat droeneuh, Bang, bak po pulan lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ureuëng inong meunan cit, Kak. Na lôn upat droeneuh bak kak jéh lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Hai Bu, ci seuôt, neuteujeuet peugah. Neuteujeuet. Tiga neuteujeuet. Meunyoe hana neuteujeuet mulai malam nyoe, tôb babah, bék gadoh ha keu gob di uroe. Karena buet paleng mangat meuupat, dak hana pajoh bu troe keudroe. Dan meuupat nyan hana payah mukadimah, hana penghormatan jih inan. Bék dipike tu sapak ibu PKK mandum, penghormatan lôn keu inong Bang Geuchik. Penghormatan lôn kepada inong tuha peuet, inong kaur, mari sama-sama taupat inong sedeh. Hana payah deungoe. Asai hana paih ngon ulée meutam dan hati-hati. Ya, yang kedua, pendapat Syekh Hasanul Basri menyangkut tentang dosa upat, apabila upat nyan gohlom ipeutrok bak ureuëng teumaksud, óh lakée meuáh hana payah peugah asoe upat, karena gohlom ipeutrok. Meunyoe ka ipeutrok, tetap lagée pendapat Ghazali, payah peugah asoe upat. Nan deungoe peue hana? Meunyoe meunan peusan lôn malam nyoe, tubu ilallah taubatan nasuha. Taubat segera ureuëng syiek lôn, bék peutreuk-treuk taubat dan bèk pernah menyesal, "Ya Allah, lôn cukup jai salah, hana lé ampunan keu lôn." Ingat, sebesar apapun dosa yang kita lakukan, lebih besar ampunan Allah, lebih rayeuk ampunan Allah daripada dosa nyang tanyoe peubuet. Nyang keujeuet, wahai masyarakat lôn, abang adoe, kakak aduen adoe, bèk putôh asa untuk bertaubat. Orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaiki masa depanmu demi kebaikan di akhir kehidupanmu. Orang yang baik bukan orang yang tak berdosa, tapi orang yang taubat daripada sebuah kesalahan. Na muphom hana? Na muphom hana? Bèk tapeutreuk-treuk taubat, Teungku, maté teuh. Watèe maté hana yum lé tanyoe. Hebat tanyoe mantong udép, hayeu tanyoe mantong udép, watèe jeuet keu manyèt na yum lom? Umi, na yum lom? Ayah, hebat tanyoe mantong udép, ayah. Dihoreumat lé gob, ditakzim lé gob, disayang lé gob, dipeukhem lé gob mantong udép teuh. Tapi watèe ka jeuet keu manyèt hana yum lé. Bèk la'an keu manyèt, lakèe meu'ah. Ôt seutrok mantong hana soe peureumeun lé. Bèk tapeugah gob peurumoh, han ék peureumeun lé. Ban beungoh poh 8 ihôi lakoe uma di Seumanoe. Lé Seumanoe iboh miôk, iboh budak, iboh sôk bajèe. Ho iba lé peurumoh lakoe, itulak bak teras, iadèe bak uroe. Ureueng seutrok payah adèe bak uroe, teupak urat keulayi. Poh 8 iadèe lakoe bak uroe. Poh 11 brôk mantong jeuet. Ureueng inong tolong jaweueb jujur. Poh 8 neuadèe lakoe bak uroe, poh 11 brôk mantong ujeuen. Soe awai neukut lakoe lam uroe ngon neukut ija lam uroe? Awai kut ija, kalau lé. Salah wah. Nyang keujeuet hebat tanyoe nyang mantong, watèe jeuet keu manyèt hana lé yum. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah keudéh lam kubu. Uroe nyoe taéh kasô spring bed Dubai. Kama luwah pakai AC, ija gorden habéh péng jutaan. Tapi tempat terakhir kita hanya kuburan, bantai tanoh jeuet keu bantai, bintéh tanoh, langét tanoh, hana soe peungon lam kubu. Kubu tempat seorang diri, kubu tempat paling sempit, kubu tempat paling seupôt. Ho ka cangklak tanyoe, ho ka hebat tanyoe, hana lé, Teungku meutuah. Maka peusan lôn malam nyoe, karena maté dekat that ngon udép, tubu ilallah, taubat kepada Allah. Kemudian, wala mazan. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah jahiliyah. Jahiliyah udép meukelompok-kelompok, meukabilah-kabilah. Nabi berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil dakwah Nabi mempersatukan mereka yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Nabi berhasil berdakwah kepada mereka. Mereka penyembah berhala Lata wal Uzza. Akhirnya berhasil dakwah Nabi mempersatukan mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iktibar yang kita ambil oleh masyarakat Alue Beurawe sebagaimana lahir Muhammad mempersatu umat? Mari kita bersatu, bèk cre-bre ban adoa, lagèe saboh yah saboh ma. Siap? Siap. Lôn nak tanyong, Alue Beurawe dusun nyoe na paké-paké ureueng? Hana. Na dawa-dawa ureueng? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Dawa hana, meuyeuh na. Meudawa tan, meukab na. Paké ureueng lam donya yang pertama faktor harta, yang kedua faktor jabatan. Adoe ngon aduen meureuga-reuga musoh bak peurak-é lampôh. Na keujadian? Lôn ingat sikrek kalam ulama Aceh almarhum Abu Paloh Gadeng. Peue neukheun lé Abu Paloh Gadeng? Lé geutanyoe bèk tacok sablah saboh sifeuet nyang na bak asèe. Kiban muphom, Bu? Lhèe neuk aneuk asèe cèh bak saboh ma. Imeupiep-piep susu bak ma nyan, imeuéh-éh lam leumong ma nyan, dimeuayang-ayang lam leumong ma nyan. Tapi begitu rayeuk aneuk asèe nyan iteumeung sikrek tuleueng, dimeukab, dimeurumpah rab-rab roh dara. Hana teuingat ban lhèe sapat lahé, hana teuingat ban lhèe sapat ipiep susu, hana teuingat ban lhèe saboh leumong ma iéh. Peue makna? Tanyoe uroe nyoe saboh mak saboh yah teuh, saboh rahim nyan lahé teuh, sapat tapiep susu, bak dapu rumoh nyan tameuudép, bak rumoh nyan tameuudép, sapat adék aduen teuh. Begitu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mak ngon ayah, tinggai lampôh, adoe ngon aduen meureugam boh soe, adoe ngon aduen meumat-mat parang. Na keujadian peue hana? Lagak lampôh keu abang, hana gét keu adoe, raya keu abang, ubeuet keu adoe, ikomplain lé adoe, "Abang, lôn model nyoe neubagi lampôh hana galak lôn, Bang. Masak lagak droen lampôh ngon lôn, raya keu droen ngon lôn. Adak meudeh, ka hana bi, raya keu lôn, neupeusabe mantong dua teuh." Kheun lé abang, "Dek, lagèe abang atô cok na katông-katông, katông kawèh deh." Kheun adoe, "Bang, meunyoe nyan tutoe neuraneuh kon bang lôn donya akhirat." Kheun bang, "Ikah teuka adoe lôn." Palak adoe, "Bang, neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bèk dua." Na deungoe? Kheun bang, "Lôn lagèe kah cit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Keuneuk kheun, maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah. Meugabuk kheun, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté? Na peue hana? Paké gara-gara harta. Rumoh tangga lakoe peurumoh krek-krok gara-gara hana beulan, nyan bèk peugah kon. Oh, ragam. Oi. Uroe nyoe udép di rumoh serba uang, bang. Pimpôh 2,5 teungoh saboh. Iék, ya, ai tu. Tiga itu iék 2,5 teungoh. Iék ngon ék ham tiga itu. Nam tiga itu, ata boki laju. Nyoe na. Na itôh iék siuroe duka pimpôh habéh meusiploh boh, 25 ribèe. Gohlom eungkôt saboh tumpôk, gohlom saka, gohlom capli, gohlom sira, gohlom jak cok tabông LPG, gohlom isi ulang ié galon, habéh péng siuroe 100 ribèe. Gohlom keu budak awaknyan. Ya, jadi, memang uang bukan segala-gala, tapi segala-galanya butuh, han ék takira. Meunyoe donya ka modern, adak beurangkapeue hai dumpeue-dumpeue payah ngon sen. Adak beurangkapeue hai dumpeue-dumpeue payah ngon péng. Meunyoe tan péng lam keuh keunoe keudeh ulèe reuneng, rot ruweueng bintéh ditamong angén. Meunyoe tan sen. Riyoh, sabe riyoh ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweuek ka tan breueh lam tem, aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén, meunyoe tan sen. Ade, ade. Pulsa pakèt data. I peurumoh tanyoe beu ngon JNT ka jeuet keu syara. JNT siuroe lheueh trok rumoh, ngon adoe ma lheueh jih jak rumoh. Pakat. Ladôm lheueh peusan ka tangan bayi ka peugah, "Yoh, lôn peusan." Allah ya karim. Mak, watèe neubeulanja, neu-eu cong awak nyan siat. Neu-eu kiban hi kai. Neu-eu blah nan kon lôn-lôn muka, Wardah mandum muka. Neu-eu blah deh. Nyan kan sabon Rinso bak muka mandum. Sayang bacut, na deungoe umi. Ayah, ci seuôt peulagak ayah. Na pengen peurumoh lagak ayah? Neuseuôt. Na seunang peurumoh lagak? Seunang. Meunyoe seunang, jok péng lagak. Lagak peureulèe péng beu jok. Mada ngon budak lam peuduo jameun, hai ureueng agam beu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, wa wa lom. Bèk paké-paké, bèk dawa dah. Yang kedua, paké ureueng faktor jabatan. Sigoe piléh wali kota, sigoe gampông peucah beulah. Sigoe piléh gubernur, sigoe meukab. Alhamdulillah, pemilu sudah berlalu. Bèk lé paké-paké, bèk lé dawa-dawa. Ingat, nyang meunan nyan peumimpin tanyoe. Soe nyang meunan keu gubernur, itu gubernur kita. Soe nyang meunan wali kota, nyan wali kota geutanyoe. Ladôm kheun, nyan keu gubernur lôn, nyan keu wali kota lôn. Buka, lôn teukeudi contoh. Keuchik peue nan? Nurdin. Bèk nyan laén lam contoh dah. Eunteuk ukeue Alue Beurawe calon keuchik dua droe. Lé mineral sidroe. Tisu dia. Ilikot lé mineral na pendukung, ilikot tisu na pendukung. Allah mentakdirkan lé mineral menang keu keuchik alu beurawe. Maka para pendukung tisu han diakui nyan keuchik jih. Watée neupeugét surat, neujak teken surat bak keuchik menang, peue keuchik talô? Hana malée neupeugah meunyoe keuchik kamoe. Nyoe neupeugah meunan nyoe. Toh mantong, piléh toh nyang seunang, ikot teutap toh nyang meunang. Muphom? Insya Allah, bék session. Muphom, kan? Insya Allah, maté keunoe. Allahu Akbar. Peugah, insya Allah, neu. Bapak Prabowo baru 2 bulan jabat presiden, hambah keuchik nyang mo belum. Ya, bang keuchik belum. Tapi insya Allah, lôn lahé gleh, insya Allah. Memang dak senyum, senyum dari hati, ya. Ini beda, mak, senyum dari hati ngon senyum peugöt-peugöt. Meunyoe senyum peugöt-peugöt, awai wabah paksa. Oke, meh. Oke, sok ilom. Pi meh dari hati, kok trek wabah paksa, karena dari hati, oke. Maka mesti main hati ke hati, maka mesti hati-hati dengan hati. Jangan pernah engkau menyakiti hati, karena dengan luka itu sakit hati namanya. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Wa ba'da. Kemudian, hana rayeuk peukara piléh gubernur, hana rayeuk peukara piléh bupati, nyang ya tanyoe peutramak, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Nyan nyang ya teuh, hék taibadah uroe malam, tajak haji tieb-tieb thon, rai teubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyoe putôh syara. Maka peusan lôn malam nyoe, dalam menanggapi politik Aceh, kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak lah menentukan siapa pilihan hati. Piléh nyang seunang laju, bék dawa-dawa. Meunyoe meunan, tanyong politik lagée tamsé ureuëng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam kidée droe deungon catatan bék peubrok barang lam kidée gob. Peugah ju ata droe gob, silahkan. Tapi syarat bék peugah ata gob brok. Nyang keudua, i tanyoe lagée tanyoe, i gob lagée nyan beutôi. Pakon lôn han lôn tem lagée gob, i lôn na ata droe. Meunan cit gob han tem lagée lôn, i gob pih na ata droe. Ka jeuet. I lôn nyang woe ka nyan na padé. Oh, lôn maksud. Calon presiden ukeue tisu sidroe. Lé mineral sidroe. Tim sèh lé mineral ngon tim sèh tisu i lapangan ka meureuga-reuga musoh. I lapangan ka meupriek-priek spanduk, Aceh Timur, i lapangan ka meutot-tot moto. Ka. Allah geutakdir tisu jeuet keu presiden. Uroe nyoe ilantik tisu keu presiden, langsong lé mineral jeuet keu menteri. Itanyoe tim likot keupeue ilantik? Nyoe lôn boh contoh nyoe neukih ju keudroe laén. Nyoe keuneuk peugah, bék neumeubiet-biet bak that pura-pura. Bék bak neudukung gob jeuet keu gubernur, bak neudukung gob jeuet keu bupati, hana sadar tuboh nyawöng neulhom lam neuraka. Toh, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Politik sandiwara sementara, lheueh pemilu selesai lagée biasa. Muphom? Muphom? Tameulakée bak Allah, soe mantong nyang duek peumimpin, ya Allah, soe mantong nyang meunang keu gubernur kamoe, ya Allah, soe mantong nyang meunang keu wali kota kamoe, beu item peutimang agama droen, ya Allah. Amin. Nyan lagée taharab, na muphom hana? Jamaah yang dimuliakan Allah wa ba'da. Deungoe masih asik. Mewakili, mewakili. Para jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian nikmat lahir Muhammad geuangkat derajat wibawa perempuan. Perempuan itu hebat berkat Nabi Muhammad. Nyoe mi bukan? Umi, droeneuh ureuëng inong yoh gohlom lahé Nabi na yum peue hana? Hana. Ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi perempuan, ikueh uruek itanom udeb-udeb. Ureuëng inong hanjeuet ba lam prang, aéb. Ureuëng inong hanjeuet ba lam prang. Ureuëng inong nyoe jeuet keu aéb keuluwarga, maka dipoh mandum masa jahiliyah. Lheueh lahé Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita mulia berkat Rasulullah. Na hayeue ureuëng inong peue hana? Na hayeue? Hai, hai kak, hai kak, hai kak, hai kak. Nabi geupeujuang harkat martabat droeneuh. Droeneuh perempuan mulia, saking hebat that droeneuh, kamoe ureuëng agam hanjeuet dot-dot ureuëng inong. Kamoe ureueng agam hanjeuet poh-poh ureueng inong, pakon? Perempuan makhluk paling lemah. Perempuan makhluk paling lembut. Perempuan makhluk halus alias jin. Malah leubeh bak jin. Nah. Lôn ék buktikan. Buka. Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi Adam. Nabi Adam awai ka lam syurga. Igoda lé Iblih, Adam. Tapajoh boh khuldi, Adam. Ternyata Adam han tergoda. Ibeudôh Iblih jak bak Siti Hawa, langsung tergoda Siti Hawa. Geubeudôh Siti Hawa, langsung goda Nabi, yang membuat Adam tergoda bukan karena Iblis, karena Siti Hawa. Meunyoe meunan, soe hayeue Iblih ngon ureueng inong bak goda ureueng agam? Han seuôt rot watèe roh. Boh bèk jiôh rot bak rumoh tangga. Ikheun lé aneuk bak ayah, "Ayah, neubloe HP saboh." Kheun lé ayah, "HP nyoe HP jih, kèe hék kumita péng, kah mangat mantong." Iklik aneuk, lé, watèe iklik aneuk, hôi jak bak soe lapor. Eh, kan nyan aneuk. "Mak, ayah barô lakèe bloe mie ngon moh. Hana nong, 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 nong." Singoh beungoh peue neukheun bak ayah, "Hai ayah, hai, keupeue neudeuek di kakak barô? Kah hana bi, hana bi, keupeue nak deuek-deuek jih?" Bapakah hana bi pun aneuk laén, tok saboh aneuk-aneuk. Peue kheun lakoe, boh bèk karu kacok péng kajak bloe kah jih. Teuthot keudroe. Nyang ka jeuet bahaya. Nampak korban. Nyang korban mandum. Ka lucu ka nyan, nyang korban ngon inong droe, hana peue nyoe korban ngon inong gob. Nyan lucu lom. Aneuk droe hana peue pajoh keu aneuk gob jok. Allah ya Karim. Peurumoh droe bajèe dari rumoh keu peurumoh gob, siuroe leueng transfer na pungo agam. Pungo ilham tepat. Tapi lakawan nyoe hana, insya Allah. Lôn kalon nyoe wajah-wajah setia mandum. Si. Nyang jeuet mak lakoe bèk ganteng-ganteng that. Hikmah cukôp rayeuk nikmat nyang lakoe itam. Cukôp rayeuk nikmat nyang lakoe boneng. Pakoh na galak lé gob. Rayeuk that nikmat lakoe gasien. Pakoh na pot telepon gob na péng sabab. Na nikmat nyan lakoe teuh ganteng that kan pike ka aman that kalon teuh. Berapa banyak mata di luar sana yang menonjol kepada suami-suami anda? Hati-hatilah, waspadalah. Jaga beugöt. Oh, jaga beugöt. Ilôn pesan mantong nyoe, hati-hati. Banyak macan-macan di luar sana, hati-hati ya. Masa basi banyak janda-janda yang kegatelan di luar sana, hati-hati. Nah, bukai lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Wah, betul. Ureueng inong hayeue beureukat Nabi Muhammad, ôn na geupeujuang ureueng inong, ureueng inong nyoe hebat bagaikan emas intan berlian. Lôn tanyong bu, emas nyoe barang berharga? Na pernah neukalon di Langsa, ureueng meukat meuh sapat ngon meukat bawang? Meuh lam toko meuh, lamari meuh, pakon emas barang, bawang capli. Gulée barang murahan diobral di pasaran, nyoe bukon. Raneuk ka jeuet keu barang meuharga, bék neutreun lé keu barang murahan. Na deungoe peue hana? Bék ka duek obral droe bak TikTok di uroe. Sikok bagi dua, sikok bagi dua. Inoe kan lagu baru lom, apa lagu lom uroe nyoe? Aduh, aku. Si unyil, kecil, pensil, dia benar-benar lagu jih. Pikir botol rupanya pistol, dor, dor, dor. Ah. Kai lap lom dah. Bu, kakak lôn, raneuk hebat beureukat Nabi Muhammad. Peusan lôn malam nyoe. Mulai malam nyoe nyang na peuet-peuet foto bak TikTok ka jihapus. Hana peureulée tanampakkan aura kita kepada orang lain. Cukup sama suami kita. Mandum ulôn hana lakoe bék cit. Uroe nyoe lôn kalon bak TikTok, ya Allah ya Karim. Hanya gara-gara mengharap setangkai mawar merah, hanya mengharap paus, mengharap singa, rela mengombar-ombarkan auratnya. Apalagi main PK-PK-an, nyang talo manoe, nyang talo manoe minyeuk makan, nyang talo phok boh manoe, nyang talo pajoh capli, nyang talo pasoe éh batée trok lam BH lam kutang pasoe. Ini orang Aceh sekarang, Bu. Beureukat dapat gok nyoe marwah ho ka muruah ureueng Aceh. Lôn mohon bak kakak-kakak lôn nyang na di Alue Beurawe, teukeudi paléh bék trok keunan paléh tadi. Nam phom. Oi, nam phom. Hebat kita beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak ureueng inong Alue Beurawe nyoe na cinta keu Nabi? Meunyoe cinta keu Nabi, na tom meuseulaweuet. Ci tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe. Uku, uku, jai. Ka le boh. Tu hana payah bloe, hana payah sewa. Lheueh seumayang 200, 5 boh watèe 1000. 200 nyan 7 menit ka lheueh. Bloe bak musabah digital. Allahumma salli ala Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammad. Tinggai jiwoe lah. Ibadah nyang neupeurintah lé Allah lam Quran, Allah nyang perintahkan salat, Allah nyang perintahkan puasa, Allah nyang perintahkan zakat, naik haji. Tapi tidak ada satu ayat pun yang menunjukkan bahwa Allah na geuseumayang, Allah itu puasa. Enggak, Allah hana geuseumayang. Walaupun Allah yue seumayang, Allah nyang yue puasa, tapi hana ayat nyang peugah Allah na geupuasa. Berbicara selawat, Allah lebih awal berselawat kepada Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda? Tanda hebatnya Nabi Muhammad. Dubna hebat Nabi geutanyoe, nyang keujeuet beubangga jeuet keu umat Muhammad, beubangga jeuet keu umat Rasulullah. Nabi Adam lheueh pajoh boh khuldi, neupeuteubiet lé Allah u donya. Adam sujud ratusan tahun, Adam beristighfar ratusan tahun, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Nyan. Na pertanyaan, "Alaika ya Rasul, salam alaika." Geupeudeungoe bak aneuk nyang gét-gét nyan mak jameun. Eh, mak jameun. Mak inoe? Lagu India deh ambil. मेरी, मेरी, मेरी प्रेम कहानी है मुश्किल है लफ्ज़ मेरे। Aneuk lampôh. Allah. Nyang keujeuet ho ureueng agam, lôn amanah, bang, bèk hék mita péng calo-calo, lôn peusan, hana mandum ureueng inong jeuet keu inong, nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Ulang, hana mandum ureueng inong jeuet keu inong, nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, bak sana. Nyoe hai awak kamera, ini bukan lain, memang ada kamera. Bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah, oh, bak sana. Yang terakhir, saboh treuk mantong, jeuem karab poh 11. Nabi Muhammad lahir membawa Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman nyoe. Lôn nak tanyong bak ureueng syik lôn bandum, aci neujaweueb. Islam nyang na bak tanyoe peu kheueh beutôi? Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Hana lom jawaban, gua lagi pura-pura gua kan? Hai. Kita peugah bah agama, nyan jiwa tanyoe beuseumangat lagèe prang sabilillah ju. Nyoe meunyoe bak kampanye, "Hidup, hidup!" Beureuyak tu. Hana mungken maté ka hidup inan. Gata, naik ulôn lagèe galak ulôn lagèe. Gata. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Meunyoe beutôi, siap bela Islam, sayang keu Islam, cinta keu Islam. Allahu Akbar. Ya, tiba agam. Meunyoe meunan, sayang keu agama kon peugah-peugah bak babah. Buktikan di lapangan. Bagaimana? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam udeb, tanpa beuet Islam tengge. Ci jaweueb, lôn tanyong, uroe nyoe Islam maju atau mundur? Nyan beutôi jawaban, mundur. Apa? Mundur. Toh bukti lôn baca hadis Nabi saboh. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe mandum uroe nyoe di Aceh ber-KTP, na mandum ureueng Islam geutem peubuet peurintah Islam. Ta-KTP nya Islam, tapi sifatnya, akhlaknya, perilakunya, pakaiannya tidak mencerminkan dia orang. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Rata rumoh na Quran. Nyoe malam nyoe lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Quran? Tapi na mandum jeuet baca Quran? Tatéh sidroe-droe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai ngon woe. Lôn tinggai jujur, alhamdulillah. Hai, bèk tapeugah mandum, meu'ot baroesa mantong, calon wali kota, calon bupati, calon gubernur, nyang téh-téh, kan deungoe keudroe peugah-peugah ilôn mari. Deungoe ureueng beuet weueh-weueh teuh, ci eu lam puasa awak tadarus. Nyang na lagak ibeuet siat lagak lheueh taraweh, poh 10 lewat bacut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Ot nan lagak. Iwoe teuk poh 4 suboh awak beuet ka hanco ju. Peudeh woe keudè kupi, cok ju mi. Phon that lé. Kaum muslimin dan muslimat, jeuem ka poh 4, sawo. Sawo, sawo, sawo. Apa lagi? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nam dah lagak. Preh ati. Keulingan bèk ikheun ju kapreh lé keumulang lé. Afala ta'qiluna. Dan nyan model, maju agama. Maju agama. Ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuk mu. Ha, uroe nyoe nyang azan di meunasah, di masjid, aneuk muda, ureueng tuha. Aneuk, ma ureueng tuha azan, ot na seumangat. Boh balée nyoe, ya azan ureueng tuha apa aneuk muda? Oh, ureueng tuha. Oh, bah ureueng tuha tu, bukan aneuk muda. Aneuk muda, aneuk muda masa Soeharto. Dia dengar ureueng azan, ureueng pikir peue almarhum muda. Ya, geutok-tok mi, batuk lah mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teuka azan gram dah. Hayya 'alas shalah. Meunyoe suboh ka jaga deuh, teuma teungoh dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah pada deungoe keudeh. Imam tarawih anak muda hana terasa 20 rakaat. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot. Amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Makmumnya imum MM, makmum MM. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Watée amin lagée nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Bila tarawih adoe nyang bacut, "As-salatu tarawih rahimakumullah." Coba anak muda di depan. "As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud." Nah, dengar likot. Ha, nah awal lagi ya. Peugah beuet. Aneuk muda beuna beuet. Aneuk muda uroe nyoe pakon han item muadzin, pakon han siap jeuet keu bilal tarawih. Malu karena tak punya, punya keusu lagak-lagak. Neuh taidong bak keudè, taiduek apoe jaga kita creng, creng, creng. Ka lheueh lôn jak gampông Punggét. Jinoe lôn ngon, ngon, ngon. Lagak apa? Ya, keujeuet malam nyoe ayah hana laén cara peudeh agama. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul, ngon beuet udeb agama, hana beuet Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Lôn ulang kaji, Islam dulu di Prancis, Islam di Portugal, Islam di Spanyol Andalusia. Mak, Spanyol nyan lahé pakar ulama, Spanyol nyan lahé pengarang-pengarang kitab. Termasuk kitab tafsir Qurtubi yang dikarang oleh Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureuëng Spanyol Andalusia. Tapi uroe nyoe Islam di Spanyol hanya tinggal sebuah kenangan. Malah na saboh kabupaten di Spanyol nan jih Cordova. Inan na saboh meuseujid, lam meuseujid na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Pakon na palang salib di ateueh mimbar? Tanda mimbar nyan, meuseujid nyan ka icok lé kafé. Hana treb, sekitar 10 thon atau 15 thon yang lalu, ada seorang DPR RI dari Partai Pele, studi banding u Spanyol, geuéh bak saboh hotel. Geutanyong bak penjaga hotel nyan, "Anda Islam?" "Iya, saya Muslim." Geutanyong lé gobnyan, "Ke mana arah kiblat?" Peue ijaweueb lé sigab Islam nyan, "Apa itu kiblat?" Dan lôn beunyakin boh, ata nyoe akan terjadi bak aneuëk Aceh, akan terjadi, akan terjadi, akan terjadi. Ot uroe nyoe mantong na aneuëk Aceh han tudum boh rukon iman. Ot uroe nyoe mantong na aneuëk dara Aceh han teupeue putra arti haid dan nifas. Jak sikula SMA, haid hana peue lom. Seudangkan teubiet haid jih SMP keu jak sikula. Nyan. Teuh lôn peugah meunoe beukrot lagée nyan neubacut bèk neukhem. Beuna lah teuh, ya Allah, pakon meunoe ka Islam nyan. Tapi uroe nyoe dit ureuëng chik nyang beuban. Hana deungoe ilôn. Pakon na buat tahe-tahe neutat. Aneh nungku. Hana jeuet meukuingat nungku. Tiep abang jak sikula ka tamat kuliah, tapi hana ituri Allah. Aneuëk lôn nyang inong ka SMA nungku gohlom jeuet baca Quran. Di kakak nungku ka kuliah, nungku gohlom jeuet dikeue 50. Soe na ayah ngon ma nyang klik lagée nyan keu aneuëk nyang muda nah. Meunyoe na ci jak keunoe kutuhi muka kuhi. Pakon na buat tahe that si kakak, jak peuet P3K, ék lagu, ék lewat. Siapa ngipok polisi, ék lewat, nyan ureuëng geuh. Nyan nunggu. Oh, na lôn kalon sekitar sithon likot lewat bak Facebook, lewat Instagram. Kejadian di Blang Padang, Banda Aceh. Trok bak Jakarta, para YouTuber. Karena tanya jawabnya, ijo HP meunoe. Dek, dan lé. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Coba sambung, coba sambung. Di Blang Padang kejadian, hanjeuet isambung, Bang. Bereh Aceh kan? Bereh Aceh kan? Apa-apa judul Serambi Mekah. Aceh Serambi Mekah, Aceh banyak ulama, apa-apanya betul. Bangai mutugong. Ya. Lagée Daud peugah meugom. Nyoe nyang peureulée peugah Meulayu, nyoe PR keu Alue Beurawe. Berapa persen pemuda Alue Beurawe yang mampu baca Quran? Berapa persen aneuk dara Alue Beurawe yang mampu baca Quran? Berapa persen pemuda-pemudi Alue Beurawe yang sudah paham agama untuk pribadinya? Kiban haid, kiban nifas, kiban mandi janabah, kiban manoe haid, padum uroe haid, dum na haid, padum persen aneuk inong Alue Beurawe yang mampu dan yang tak mampu. Nyoe PR Meulayu. Bèk nyang na lam ulèe nyoe kiban tapeugah gampông jurông nyoe ta-aspal nyoe tapeugah. Ci aspal utak ureueng lé sigoe. Ci peupaih agama bak ureueng lé sigoe. Geujak ilôn ka meuceukat bah nyoe ka ék ampé ureueng. Coba sama-sama malam nyoe. Nyoe lôn mohon lewat dakwah nyoe. Lôn aja lôn cok ujong haba dakwah lôn. Nak meuleukat lam ulèe, lôn peugah malam nyoe. Nyang peurtama di Alue Beurawe, ureueng tuha beujak beuet. Ayah, hana peue neupeubuet droe jak beuet ayah. Neutikui-tikui tangah neuibadah han geutueng lé Allah Taala. Al-ilmu bila amalin junun. Ileumèe na hana na amai pungo. Nyang keudua, wal amalu bila ilmin la yakun. Neubeuramal ada, tapi anda ndak punya ilmu, la yakun, la tasihu. Maknanya mardudah, geutulak lé Allah. Maka lôn mohon, lôn gadèe, nyoe ubé nyang teuduek ikeue tenda nyoe, tenda beuet siminggu sigoe, nyoe dubnoe ramè ék beuet ka jeuet. Bèk thok sibok hana meupeue. Tiep uroe sibok ngon harkat, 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 harkat 24 jeuem. Sibok jak keudè, sibok i blang, sibok i kantô. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kantô hana itamong lam kubu. Toko hana itamong lam kubu. Kursi jabatan hana itamong lam kubu. Nyoe bacut deungoe mak. Nyoe neudeungoe mak, 15 menit paih neudeungoe mak. Tanyoe lam donya nyoe hanya mempunyai tiga sahabat. Yang pertama imeungon ôt abéh nafah, yang kedua imeungon ôt binéh jeurat, yang keulhèe imeungon sampai tamong syeuruga. Toh yang pertama imeungon ôt abéh nafah, nyoe keuh nyoe fasilitas donya. Pangkat, jabatan, kekayaan, lampôh blang, lampôh sawét, toko, jabatan, kursi-kursi jabatan, imeungon tanyoe ôt abéh nafah. Begitu tusut nyawöng lam tuboh, dia bukan lagi sahabat kita. Tapi uroe nyoe, gara-gara kidée tamukat bèk ôk nyan tinggai sembayang. Gara-gara kidée tamukat bèk ôk nyan tinggai majelis. Gara-gara tajak u blang nyan tinggai jak beuet. Gara-gara tajak boh baja sawét nyan tinggai Jumat. Kon bermakna hanjeuet jak u blang. Kon bermakna hanjeuet jak u glé. Kon bermakna hanjeuet meukat. Silahkan mencari rezeki sesuap nasi demi kehidupan dunia. Meudum donya nyang taudép 60 thon, hana piôh-piôh tahareukat uroe malam. Pakon keu akhirat nyang kekal selama-lamanya, sijeuem hana watée siuroe simalam keu akhirat. Nyang keudua, imeungon tanyoe ôt binéh nafah, ôt binéh kubu, lakoe neuh, peurumoh neuh, aneuk neuh, syedara neuh, keurabat sahabat seutia that binéh kubu. Hana meusidroe lakoe nyang tem peungon peurumoh lam kubu. Hana meusidroe ngon nyang tem peungon tanyoe lam kubu. Maka uroe nyoe, bèk neumabéh-abéh that ngon manusia. Bak neupike keu ngon pakat duek keudè kupi beuet tinggai lam gampông. Bak tapike keu jak meudoa rumoh gob, masa-masa madiah, beuet-beuet bak meulasah tôh. Teuh malam beuet peugah laju, nyoe beuet malam Hamèh. Ubé na aktivitas gampông hanjeuet na malam Hamèh, kana beuet. Peu kheueh samadiah, peu kheueh pesta keucuali ureueng meuninggai barang tiba-tiba. Ci peugah kanu, beumeuhi peunteng keu agama bacut. Kemudian nyang keulhèe, nyang peungon tanyoe sampai syeuruga, nyang peurtama sadaqatin jariyatin, seudeukah jariyah. Toh seudeukah jariyah, harta wakaf. Ci kalon ju likot siat, kalon likot siat keuh, cong bata jih, kalon keunan talai. Nyan keunan tumpôk. Nyan ci tanyong malam nyoe bak até droe maséng-maséng. Ilôn lôn turi ureueng droeneuh. Tanyong bak até droe, "Ya Allah, nyan ubé nan ka teudong musala kamoe, ya Allah. Padum ribèe na péng lôn inan, ya Allah." Ci tanyong siat. Jaweueb keudroe. Uroe nyoe, óh tapeugah ureueng hana meuseudeukah mari lamah-lamah, beuna péng 50 ribèe sapo per buleuen, lam lampôh 2 thon nak lheueh meulasat nyoe. Peue geuseuôt? Hana péng lôn. Mak, 50 ribèe sibuleuen pakat kumpul keu meulasah hana péng. Tôh kredit Honda 500 ribèe sibuleuen na goe péng. Pakat sie kurban, 200 ribèe sapo sibuleuen hana péng. Nyang muda-muda, bandum lah kamoe hana buet. Rukok mil saboh bungkôh, 35 ribèe na goe péng. Paket data per buleuen 15 giga, 50 ribèe, han trok sibuleuen 3 minggu habéh na goe péng. Tanyoe nyang agam-agam duek keudè kupi, saboh glah ié 5 ribèe, kuéh dua krèk 7 ribèe, rukok sibak 10 ribèe, tiep beungoh taduek keudè kupi na goe péng, pakon nyang 10 ribèe sigoe Jumat sigoe hana péng. Neujaweueb ngon até droe, lôn kubi reunungan sagai malam nyoe. Kupeue péng peuamak, kupeue rumoh ubé raya, kupeue lampôh luwah, kupeue pangkat jabatan, kupeue gaji meujuta, meusiteungoh harta tan u akhirat. Ingat, lôn peusan malam nyoe beuh, harta nyang tatem pabéh keu agama, nyan keuh nyan nyang tinggai. Harta nyang hana tatem bi keu agama, nyan keuh nyan nyang habéh. Toh makna tinggai, innalillah, hadir harta menemani kita di alam kubur. Kikir hari ini, innalillah, hana harta tukang peungon tanyoe uroe akhirat. Nyan, ci kalon u likot, insya Allah hana treb lé. Nyang ka lheueh silop bateuh, tinggai na péng, tapeusan rangka baja, ék kuda-kuda peudap tu, baru taplaster tu. Cara peudap rangka baja nak bèk le habéh péng, bèk pulang keu awaknyan mandum. Bloe barang keudroe, peugaji awaknyan. Insya Allah, hana treb lé. Lôn peugah musala dayah, luwah musala dayah lôn, 14 kali 14. Tho peugöt, sidroe lôn peugöt, pane péng-péng lam amplop woe seudeukah dakwah. 14 kali 14, ubong rangka baja lôn bloe keudroe merek Teso, abéh péng 23 juta setengah kali peudap. Ya. Inoe tapeugöt rumoh ubé raya sidroe, ék tapeugöt rumoh 300 juta. Meulasah saboh duson ék tapeugöt. Bèk gadoh peugah pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Nyoe Pak Geuchik, buleuen ukeue kujak lom bukan na ubong. Nan deungoe mi. Ai, na deungoe. Oh. Bèk kriet. Oh. Gadoh ho tajak deungoe pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet. Pane deungoe geuron biasa sulet lôn gadoh buat pidie kriet. Cilok bak YouTube. Dakwah termewah, mulod termewah bak cilok. Bak bumbong kucung lah nyoe. Tu. Nyang gawat di Pidie meutuwah nyan, beutôi ingat kau ureueng gampông lôn Pidie Jaya. Lôn pernah dakwah saboh gampông di Pidie, Gampông Baru. Ipungui gampông ngon lampu kelak-kelip nyan ipasang payong ngon itulông tanyong padub abéh péng pungui nyan, 20 juta. Khusus pungui-pungui nyan. Dari inoe tumbuh meukilo, sikilo ipungui. 20 juta. Beureh nyang teuh 20 juta. Keu pungui-pungui nyoe. Ya, nyan ban. Kon nak bandeng-bandeng droe lagèe kon mak bèk leubeh peugah lé Pidie tu dan deungoe mana. Dak inoe pilih awak Pidie kawan nyoe. Hai, kon meunoe barang kaho lôn jak dakwah lôn peugah dak nyan. Bèk peugah-peugah Pidie kriet. Bèk peugah-peugah, ci jak ci buktikan keudroe. Mau ureueng Pidie sigoe kheun, ya, kheun AA na kheun B nyan. Nyoe Pidie lam kawan nai nyoe. Nyang gua-gua beliau Pidie dia. Ah, jadi lôn Pidie. Gampông lôn Meureudu dekat ngon Adé Kak Nah. Na leupah-leupah Meureudu jeuet piôh bak lôn nak kubloe adé dah bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Umi ureueng chik lôn bèk kriet na deungoe Umi? Oh, na deungoe? Umu teuka tuha, bèk lé umu 70 thon, mantong singèt-singèt geulinyueng, pat na ikubloe blang. 70 ka umu peue bloe blang lom. Tanyoe-tanyoe rot jeuet keu blang. Muphom? Nyang keudua, tapuwoe u akhirat putra ilmu bermanfaat. Nyoe keuh nyoe ileumèe jak beuet. Deungoe lôn peugah pahala jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, ayah. Ayah seumayang sunat 1000 rakaat? Hai. Teurawéh mantong payah lum-lum soe imum. Meunyoe imum ekspres, meunyoe imum leumbem lagèe abah nyan, ya, awak aju. Tapi neuék beuet icong balèe, geuseumeubeuet lé gurèe, sijeuem mantong neuék beuet. Walau hana neuba kitab ka reubah lom. Walau hana tuléh ileumèe, walau hana teumanyong. Pahala leubeh rayeuk bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau teungoh gurèe geuseumeubeuet jamaah seumeuplah. I gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah." Bermula ini itu bab bersuci. Droeneuh likot mulai ju. Pajan jaga meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Preuet teukeujot. Ureueng inong cukée ngon, "Ya Allah, kawa, kawa." Watèe kawa beuteukeujot. Pahala ureueng teungeut ngon ureueng neuk saban geubri lé Allah. Peue pahala? Pahala hudur majlis. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 jeunazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Nyoe lôn peubandeng. Jeuet bèk neuék beuet malam nyoe seumalam. Nak na pahala saban ngon pahala ék beuet, neujak mita 1000 droe ureueng sakét neujak. Ék neujak. Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe droe 20, 1000 droe 20 ju. Ha, ék beuet i balèe na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng, habéh tiga kali 5000. 5000, 2000, 1000, ladôm ka mutho-mutho geujak beuet meu-1000 tan na cit na. Ah, nyang keujeuet mak jak beuet, na deungoe Umi? Umi na deungoe. Meunyoe keu Umi hana ragu lôn ramé jak beuet. Nyoe keu ayah hana ragu keu bacut. Lôn di Pidie Jaya lôn seumeubeuet 14 boh titek majlis taklim. Rata-rata ureueng agam hanya 20%. Teuingat lôn peue ureueng agam ka bri almarhum. Lucu ka nyan meunyoe bak jak beuet almarhum, rab na bola bak TV, udeb keulai. Ngon ija kaphan ija bak TV. Nyang paih kan ata-ata nyang tinggai lam masa konflik na jih. Shu. Tu ma cok teungoh bak. Allah ya Rabbi. Ka keumunan. Ya, keujeuet. Hati-hati, payah jak beuet. Ngon tabeuet udeb agama. Ngon tabeuet geutông ibadah lé Allah. Ngon tabeuet na beukai uroe akhé ka. Ka, ka peutama ileumèe manfaat. Nyang keudua, nyang peutama seudeukah jariah. Keudua ileumèe manfaat jak beuet. Nyang keulhèe doa anak nyang, kira-kira ôt malam nyoe na saleh ka aneuk peue gohlom? Nyoe malam nyoe lôn paksa ju. Hana cara meunyoe hana neujak jok aneuk bak dayah, ureueng nyoe hana cara. Padum malam u likot na neukalon bak HP, pembegal nyang idrop di Bireuen. Nyoe musibah nyang mengintai Aceh uroe nyoe kon tsunami. Peue cit Teungku, dangkal akidah, rusak moral aneuk-aneuk bansa Aceh. 16 thon ka jeuet keu pembegal. 18 thon ka jeuet keu pembegal. Berita terbaru terjadi di Jakarta. 14 thon umu aneuk agam, lhèe droe aneuk miet agam, iperkosa kakak leting nyang umu 16 thon. Lheueh iperkosa, ipoh maté. Ci neujaweueb ayah, "Ék na lam pikeran aneuk miet 14 thon ék ipoh gob?" Ka hana lam ulèe teuh. Tapi itu kejadian. 14 thon umu ipeugadôh nyawöng gob, pakri keuh umu jih 30 thon teungoh. Uroe nyoe cukôp le aneuk Aceh mak hana lam didikan agama mak. Ayah. Hana. Lôn ureueng jak. Lôn ureueng jak. Meuwét-wét, meuwét-wét bak jalan Lam Alot 4 buleuen. Meusambong Isra Mi'raj. Trok 6 buleuen lôn buta-buta bak jalan lam sithon. Tiep malam lôn kalon cuplikan-cuplikan demi cuplikan. Di kota-kota besar, duek inong agam nongkrong yang bukan mahram, itu sudah hal biasa. Apakah di Langsa, apakah di Lhok, peue di Meureudu, peue Banda Aceh saban. Nyan duek bak kafe-kafe, poh 1 malam khém-khém inong agam yang bukan mahram, itu hal biasa. Padahal itu haram. Soe na pike keunan? Padahai Aceh diberi hak khusus lewat UUPA untuk mengelola syariat itu sendiri. Pajan teudong nyan, wallahu a'lam. Teutap bak babah putra. Beulahé peumimpin nyang meuiman. Karab meuninggai ureueng keu-keu lagu tapi hana trok lom. Teutap peugah syariat, peugah syariat. Nyoe kalau lôn jadi pemimpin, insya Allah kita kembalikan syariat di Aceh, insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Ha, pihak kakak itu mau peugah haba. Ada je mereka kamera bibir ya ruang apa itu. Meramah tu. Peue jameun nyoe, puam pum, puam pum, soe deungoe kan. Ureueng nyoe, tateubiet nyoe bak simpang, naik preh laju. Teungku nyang beurata baroesa nyan ikot keu kantor kabeh kan. Lôn icok seudeukah icok keu jih dah, bukan sakét preh. Bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Mak, jak cok aneuk bak dayah na deungoe Umi. Ha, malam nyoe lôn kampanye bacut. Umi, saya punya sahabat di Paya Bujok Teungoh nyang keureutah lôn bagi nyan. Pemimpin dayah Teungku Sulaiman, beliau alumni dayah Blang Blahdeh. Inan bak dayah nyan ka geubuka sikula SMP lam inoe. Jadi bak dayah gobnyan na program target jeuet baca kitab, memang terbukti. Na aneuk miet 3 buleuen mampu dibaca kitab kunéng. Jadi lôn saran ilôn mak, dang-dang ijak kuliah, SMP ngon SMA neujok bak dayah. Bèk neubiarkan. Uroe nyoe nyoe mak hana peureulèe aneuk droeneuh lam beuet. Hana peureulèe aneuk jak bak dayah. Pajan butuh mak? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita mengharapkan doa anak yang saleh. Bagaimana dia mendoakan kita, sedangkan dirinya aja nggak paham agama? Meuseumayang hai tem. Pakiban nyang beurang tanyoe. Maka lôn mohon mak, neujok aneuk bak dayah, tempat na dayah terdekat. Itu sahabat saya. Lôn sering éh inan. Asai dakwah Langsa teutap inan lôn éh. Ya, dayah sederhana, santai, mantong lagèe dayah jameun. Ha, dak mungkin na bak brosur nyan jeuet Umi kalon keulai. Nyan mak meutuwah lôn mohon, adak jeuet ka hana le. Di Alue Beurawe beuna meupeuet droe aneuk miet nyang intat keunan. Eunteuk di Alue Beurawe peuet droe, di Beurawe Alue meupeuet droe. Nyoe Alue Beurawe jeuet Beurawe Alue. Di Alue Buya na meunam droe, Alue Meuruwa na meulimong droe eunteuk. Ha, pokoknya meunan. Jak jok aneuk bak dayah, boh ka. Mari kita membuat tafakur untuk negeri akhirat sebentar. Mak, ulama peugah malam Jumat roh iwoe u peubuet roh u rumoh. Kon jak lakèe neuguci moto. Jak lakèe doa bak aneuk nyang neukeubah. Cukup seunang droeneuh mak aneuk na tinggai Paya Pasi uroe nyoe. Cukup seunang aneuk na jak beuet uroe nyoe. Bak Abati Aramiyah, na jak beuet bak Abamudani, na jak bak dayah laén. Neuwoe bak Allah droeneuh malam Jumat neuwoe u rumoh. Paih neueu aneuk lheueh meugreb. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin, ya Allah, Neupeujeuet pahala Yasin nyang lôn baca nyoe, ya Allah, keu seuneubôh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui nuraka Droeneuh, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn saboh keubon daripada keubon syurga. Bék neupeujeuet kubu ureuëng syik lôn saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, neupeubeungöh kubu ureuëng syik lôn bagaikan bulan purnama. Umi, neudeungoe aneuëk meudoá lagée nyan keu droen, seunang? Seubalik demikian, tawoe u rumoh malam Jumat, taharab Yasin bak aneuëk, tapi bék laan baca Yasin, bék laan Samadiyah, bék laan tahlil. Meu seumayang Maghrib han item, na seudeh teuh. Peue takheun aneuëk? Ka kalon neuk mak ampai luwa ngon ayah neuk. Ka eu lam kubu mak, lam kubu yah neuk, ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak ngon ayah ka buhuk lam dosa neuk. Jasad mak ka beureutoh lam kubu neuk, ipajoh lé ulat. Ka meuapong-apong lam darah, iteubiet tamong apui lam kubu mak ngon ayah neuk. Mak ngon ayah i donya hana jak beuet neuk. Mak ngon ayah i donya hana meuseudeukah neuk. Harapan mak bak gata, tameudoá keu mak neuk, tameudoá keu ayah neuk, pakon neuk tuwoe keu lôn neuk. Sikureueng buleuen lôn kandong gata neuk. Lôn peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh, rata blang gob mak tumpah seumula. Rata rumoh gob mak tumpah seumula bak mita péng demi peusikula gata neuk. Mak jok gata fakultas tinggi neuk, nak hebat gata, nak na pangkat jabatan neuk. Tinggai seumayang mak ngon abu cit tok bak mita péng demi keu kah neuk. Kumita péng kupeugöt rumoh uroe malam, kumita péng tinggai seumayang, tinggai jak beuet neuk, bak lôn hareukat demi bahagia kah neuk. Pakon tuwoe keu mak uroe nyoe neuk, ya Allah. Pakon aneuëk lôn tuwoe keu lôn, ya Allah. Hana beurhasil lôn didik aneuëk lôn, ya Allah. Aneuëk lôn hana ituri Droeneuh, ya Allah. Aneuëk lôn tuwoe di keu lôn, ya Allah. Ya Allah, aneuëk lôn kon jambatan menuju syurga, tapi jambatan menuju neuraka, ya Allah. Neupuwoe lôn u donya keumbali na ibadah, ya Allah. Pajan hawa na ibadah, óh watée taéh lam kubu. Ilôn hana benci aneuëk jok sikula, mak, tapi nak jok beuet, mak. Nak jok beuet. Nak jok beuet. Hana peue mak neubangga-banggakan aneuëk droeneuh punya masa depan. Anakmu dah S3 tapi agamanya nol, mak. Hana peue neubangga-bangga aneuëk lôn ka jeuet keu pejabat, aneuëk lôn kepala dinas, aneuëk lôn Kapolres, aneuëk lôn Kapolsek. Hana peue neujak bangga meunyoe péng suak meuyueb dari bajôh. Hana peue neujak bangga meunyoe péng sogok meunyoe mantong bak jih. Hana peue neujak bangga meunyoe ubé na phi proyek teupeubuet keu jih. Hana peue neujak bangga, mak. Pakon? Gohlom yö aneuëk droen keu Allah. Maka lôn garis bawahi malam nyoe. Orang tua yang berhasil mendidik anaknya bukan anak yang punya pangkat jabatan, tapi anak yang mengenal siapa Allah, anak yang takut akan hukum-hukum Allah. Itulah orang tua yang berhasil mendidik anaknya, walau orang tua itu miskin, tapi berhasil dia mendidik anaknya. Nyan nyang beutôi. Nyoe neumeudeh Tuhan. Maken di uroe, maken reuloh, maken reuloh, maken reuloh, maken reuloh. Lôn peugah saboh peukara. Ban-ban nyoe ada satu kasus bahwa lôn na syedara keureuja bak ZA Zainal Abidin Banda Aceh. Aneuk inong umu 20 thon keunong peunyakét HIV. 20 thon. Teupupu lôn nyan hireuen gobnyan, keu jeuet 20 thon keunong HIV, pajan phon jimeuhubungan. Cek punya cek punya cek, rupanya glah 3 SMP phon ka jimeuhubungan badan ngon aneuk agam. Geupareksa, pareksa, pareksa, umu jih 20 thon rupanya ka lheueh éh ngon 26 droe agam. Ini anak Aceh sekarang. Nyang keujeuet kan? Tapi nyan dum nyang ka keunong HIV, pakri kheueh nyang gohlom keunong. Dibna zina di Aceh. Dibna aneuk tanyoe jeuet keu lonte, mak. Tapeulahé jih göt-göt jameun. Taintat jih uroe nyoe Banda Aceh kuliah, siapa yang menjaga mereka di sana? Ilôn mak kon lôn beungéh aneuk nak jok sikula kon. Mata lôn meumandang, meulihat ngon mata ulée. Tinggai aneuk bak kos-kos, teuh malam jak cok lé sigam nyoe, ipuwoe lé sigam jéh, icok sinoe, aduh, malu ya Allah. Lôn kalon mak, lôn na ngon sidroe tinggai di Ulée Kari. Ada rumoh komplek meukeue-keue lagée nyoe, rumoh peusewa keu awak kuliah. Saboh rumoh siblah itu. Teukalon lé bang nyang geuduek batai trok lé aneuk agam poh seupôt poh 5 jak cok ipu poh 2 malam. Droeneuh neubayangkan aneuk di bak kos, bak teman-teman. Pane teman-teman? Ka deungoe pajoh boh timun. Teudak jok beuet sikula keudeh HP Oppo. Titho di kuliah iwoe ka iPhone 13 Pro. Pan 25 juta HP, pane péng eh. Pane buka keripek deh. Dak keripek dak buka, bloe HP dudunan. Cit bayangkan. Droeneuh meudoa uroe malam nyoe, "Ya Allah, neubi si kakak beujeuet keu aneuk nyang solehah." Malam Minggu geuba i Bang Saleh. Uroe Senin iba lé Jamal. Dan han teulamat aneuk dara droeneuh neukeubah di kota-kota besar, han teulamat. Han teulamat. Nyang peugah bak lôn, hana peue-peue teungku jih tinggai bak Pakwa i Banda Aceh. Teuh geujak kuliah na geujak Pakwa. Barô seulamat lhèe boh syarat. Itam lagèe plôk son, panyang simeter kuto, tumbon ubé drom minyeuk. Barô seulamat. Nyan jeuet peuduek bak simpang Surabaya, hana soe ganggu. Meuseu inai Langsa simpang peue Marlboro. Komando. Nyang inan neupeudong di sinong nyan, tumbon, itam, palu. Ikheun lé bandét, "Bang, ada barang itu." Peue ikheun, "Dek, bukan barang itu, King Kong namanya." Barô seulamat. Saboh kureueng langsung dapat keureuja. Han seulamat. Han seulamat. Apabila meusapat inong ngon agam nyang bukan mahram, walaupun bukan pacarnya, iblis punya anak sembilan. Salah satu aneuk iblis, Akwar, peubuet ipruh keumaluan ureueng agam, igeusuek bak keuduek ureueng inong. Nyoe nyang bahaya, meudoa. Tanyoe gampông meuratéb-ratéb meudoa-doa keu aneuk. Aneuk dara tanyoe lam maksiat lepas. Dosa yang dia kerjakan kembali kepada kita orang tua. Nyang keujeuet mustahabun lam kitab fikih geupeugah. Nyang na aneuk inong mustahabun, geutuntut sunat ka untuk segera peukawén. Pakon? Fitnah rayeuk that. Meunyoe aneuk inong gohlom glah ikatan ngon droeneuh. Tanggong jaweueb meunyoe gohlom meukawen aneuk inong nyang mantong PRW, gohlom meukawen, ubena desya peubuet mandum keu droeneuh. Seupôt ka teubiet, jak wék-wék kota Langsa. Dia nggak punya mahram, sendirian dia keluar. Berapa banyak laki-laki menengok dirinya, pahalanya ada kegeron, aja cocoknya dalam mantong. Cocok pahalanya mantong. Ha, timang dosanya mantong kegeron. Ha, ada berapa beri tahu, tahu. Tahu pun, tahu nampung. Ya. Nyang ka jeuet panyang that lé. Di panyang lé huruf ton dan tuju, tipak oleh tu meh gong dia buka. Jadi, jadi apa nak khabar, hotel, hotel. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.